Deix gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Zorqv yieqv mienh muoz mbuo oc, zorqv yieqv mienh muoz mbuo yietc zungv ih muonz aengx benx zuqc longx haic nyei muonz, leiz-baaix muonz, mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Liuz nor, zeiz nyei lorqc, mbuo jiez gorn nor daaih zuqc bun lai heuc deix mbuo fai gorngv waac zieqv deix mbuo oc. Laaix bun ziangh hoc meih oc. O, laengz zingh oc, ga'kaeqv aac, laengz zingh camv. Zorqv yieqv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, gengh a'hneiv haic aengx nzuonx duqv buangh doic yiem naaiv, yiem norm-norm leiz-baaix, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv orqc, hietc norm lungh muonz zanc. Mv baac Meiv Guoqv bung, Canada bung, yiem Europe bung nor se lungh ndorm zanc orqc. Hnangv naaic nor gengh longx hnyouv haic duqv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem leiz-baaix muonz. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Naaiv gengh benx kuv qangx bun taux mbuo. Yaac fih hnangv nyei za'gengh laengz zingh haic orqc, nyutc zinh fin-saeng yiem Meiv Guoqv bung ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei orqc. Hitv nor yiem Meiv Guoqv bung nor gauh camv mienh mv gaengh jiez sin deix nyei fin-saeng. Jangx-jangv kuh njormh nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo fin-saeng oix zuqc jiez sin nziouv nyei weic daaih buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv liuz dorh hmuangv doic nyei jauv laengz jeiv Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo hmuangv doic, dorh daaih njaaux mbuo. Naaiv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh haic nyutc zinh fin-saeng oc. Fih hnangv nyei orqc, ih muonz leiz-baaix hnoi mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyutc zinh fin-saeng dorh mbuo orqc, hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz laengz jeiv nyei orqc, hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei orqc, maaih camv kang nyei, mv baac laengz jeiv nyei bieqc taux naaiv kang orqc, maaih biei norm hoc dauh mbuo duqv hoqc jiex mingh i norm hoc dauh nyei aqv. Mv baac aengx nzengc i norm hoc dauh orqc, nzengc i norm hoc dauh mbuo za'gengh mv gaengh duqv hoqc orqc. Hnangv naaic nor, hnamv daaih ih muonz mbuo aengx maaih naaiv deix waac orqc, naaiv norm hoc dauh hnangv haaix nor orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor ceix liepc daaih orqc. Liuz aengx mbuo aengx borqv jienv mingh taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor zaangv duqv wuonv. Liuz laengz jeiv nyei ndaangc oix hoqc hnamv daaih fin-saeng aengx maaih deix waac naaic orqc, dau deix waac naaic orqc, mienh muoz naaic daaih hnangv wuov nzunc orqc, maaih mienh muoz naaic daaih camv nyei orqc. Fin-saeng yaac gengh mbenc duqv daaih dau duqv longx haic orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor norm qangx bun Liuz fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac jiez gorn ndaangc liuz maaih deix hnyouv oix bou oix porv mengh buangh mienh muoz fai oc. Fin-saeng bun dien ziangh hoc fin-saeng ndaangc. Dangh fin-saeng porv mengh liuz naaiv mbuo gorngv laengz zingh deix maaih camv dauh ih muonz ninh mbuo oix tengx jienv, ninh mbuo yiem nqa'haav maengx, laah, ninh mbuo yiem nqa'haav maengx tengx jienv, mv baac mbuo bun ziangh hoc fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, baengh orn muonz yiem Taiv deic, Laauv deic, yiem mbuo ndau wuov mba'hnoi cuotv nyei deic-bung nyei dorngx dauh. Fih hnangv nyei orqc, norm-norm qangx mbuo maaih se benx Ziouv ganh mbenc daaih bun mbuo. Ih ndorm haaix dauh haih duqv daaih caux jienv juangc jienv hoqc yiem mbuo bung se ih muonz mbuo duqv gapv doic nyei qangx, Tin-Hungh zungv hiuv nyei. Gorngv haaix dauh haih borngz duqv hingh apv eix daaih juangc jienv hoqc, haaix dauh maaih gong-bou ndau wuov ziangh hoc bun mv daaih mv duqv juangc jienv buangh naaic, Tin-Hungh yaac hiuv nzengc. Nor oix laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh haic meih mbuo longc mv norm qangx jienv. Se gorngv mbuo longc Tin-Hungh nyei qangx, longc Tin-Hungh nyei ziangh hoc jienv, Tin-Hungh yaac jienv bun mbuo. Hnangv nor oix bun meih mbuo hiuv duqv gorngv yie yaac a'hneiv haic caux jienv yie mbuo nyei gong-mienh, jeiv nyei gorx-kaeqv caux jienv Lai Jiem fin-saeng ninh mbuo i dauh yaac buangv hnyouv buangv eix, longc nzengc qaqv longc nzengc za'eix bun mbuo haih duqv buangh doic hnangv naaiv. Laanh orn hnyouv laanh, mbuo Giduc mienh se hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo benx hlieqv laanh nzioux laanh. Mbuo mv maaih, nzunc baav mbuo maaih la'bieiv-nzioux, mbuo bangc la'bieiv-nzioux. Mv gunv mbuo mv maaih la'bieiv-nzioux, mv baac hlieqv corc hlieqv mbuo haih corc duqv laic nyei. Naaiv se benx mbuo Giduc mienh nyei gong. Ih muonz nyei gong-bou se naaiv wuov mbuo oix hoqc da'yietv se yie oix dau deix mienh muoz-doic naaic nyei waac ndaangc. Liuz jiex mingh borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix wuov maaih biei joux waac naaic. Mbuo duqv naaic da'yietv da'nyeic joux ziangx mi'aqv. Ih muonz hnangv wuov Lai Jiem fin-saeng gorngv nor, mbuo da'nqaang daaih mangc taux da'faam taux da'feix norm waac naaic. Yietc zungv deix se gorngv taux ndo wuov hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv. Hnamv daaih gorngv haih zoux duqv hingh nor, ih muonz mbuo aengx bieqc qorng oc. Da'yietv se longc jienv jiex se gorn-ndoqv. Mbuo longc ziangh hoc camv nyei gorngv taux gorn-ndoqv. Liuz gorngv ih muonz bieqc mv hingh nor, fai ziangh hoc mv gaux nor, bieqc norm leiz-baaix mbuo gorngv taux qorng zeiv, yiem dorng jaa nyei jauv se maaih haaix nyungc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz-doic oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yie fin-saeng duqv jiez gorn gorngv deix wuic buangh nyei waac laengz jiu tong deix fienx bun mbuo mienh muoz duqv hiuv. Mienh muoz ndaangc, mbuo oix yie mbuo nzuonx daaih caux meih mbuo jiu tong deix. Ndaangc meih mbuo oix zoux nyungc-nyungc mv baac yietc nyungc dongh meih mbuo oix zuqc zoux nyei se zatv bungx bun dangh meih mbuo doic oc. Zatv bungx bun dangh mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo njaaux doic dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic, fai lengc jeiv nyei dongh mbuo hiuv duqv haaix norm hmuangv doic dongh ninh mbuo maaih la'nyauv nyei sic orqc, mbuo zatv fungx bun ninh mbuo weic bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv muangx orqc, caux jienv hoqc hiuv weic mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv baaux yiem Ziouv Tin-Hungh nyei orqc. Hnangv naaic nor nza'hmien, hnangv naaic nor mangc gaax gorngv kaav ih muonz hnangv nor maaih deix haaix dauh bieqc daaih yiem naaiv mbuo nyei, bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv muangx. Laah, laengz zingh oc. Laah, ndau wuov, ih muonz nor yie duqv tov dauh ndau wuov muoc, yie mbuo heuc Kuv Liuz nor, heuc Kuv Liuz nor, heuc ninh diex daaih tengx jienv oc. Tengx jienv dau deix waac la'haaix yiem naaiv nqa'haav maengx. Se gorngv mbuo fiev nzaangc yiem naaiv nor, buatc haaix dauh dau mbuo nor, dongh dauh ninh mbuo nyei Kuv Liuz oc. Ninh, yie buatc ninh ih zanc ninh yiem naaiv. Ih zanc ninh gorngv, Good morning, doctor nor ninh gorngv, fin-saeng jiu tong dien. Liuz maaih camv laanh nyei, laanh naaiv maaih gengh camv laanh fiev daaih. Maaih mv daaih heuc Faam Jiem, ninh benx sai jaax yiem hnangv deix yiem Meiv Guoqv yaac benx. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng camv. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv, laengz zingh oc. Naaiv maaih ziex dauh oc, yiem naaiv fiev nzaangc daaih laengz zingh oc. Hnangv nor oc, laengz zingh, laengz zingh yiem naaiv oc, maaih Meih Seng fin-saeng yaac oc, mangc nyei oc, laengz zingh camv oc, fin-saeng aac, mangc jienv nyei nor oc naaiv. Faam Jiem sai jaax naaiv se yiem wuov Laauv deic oc, yiem wuov Hueix Maiv Keu jiu-baang doic oc. Longc hnyouv haic. O, tong baaux fin-saeng aac, laengz zingh meih oc, bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Ninh tong baaux fin-saeng ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng oc, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng oc. Aamen. Oc, yiem naaiv wuov hnyangx 2018 wuov yaac duqv koi cai-doix wuic yiem Hanoi mungv gu'nyuoz oc. Naaiv tong baaux fin-saeng yaac duqv daaih caux jienv koi oc. Hnangv naaiv nor gengh laengz zingh wuov dorh nutv oc, dorh nutv yiem Nikom jiu-baang oc, benx fan club ตัวยง oc, zanc-zanc mangc jienv juangc jienv oc. Liuz laengz zingh naaiv Jiem Li Gorx Uv, Gorx Uv Jiem oc, laengz zingh oc. Orqc, naaiv yietc dauh gorx dongh hnamv Tin-Hungh nyei orqc, hnamv Tin-Hungh haic, yaac wuov maaih saeng-eix hlo nyei orqc, duqv bieqc naaiv zanc caux mbuo buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh oc, Gorx Uv Jiem orqc. Hnangv naaic nor aengx maaih jiex dauh yiem naaiv mienh muoz orqc, dongh duqv fiev nzaangc daaih. Hnangv naaic nor laengz zingh camv oc. Mienh muoz, laengz zingh mbuo dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih caux jienv juangc yiem naaiv hoqc. Hoqc nyei jauv se mv zeiz tengx haaix dauh, tengx mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mbuo oix maaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, oix maaih hmuangv doic baengh orn, orn-lorqc, hnoi nor hnoi jiex mbuo bieqc daaih weic juangc jienv hoqc hiuv bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei za'eix orqc, bangc Ging-Sou nyei waac tengx jienv orqc. Liuz aengx fin-saeng yaac aengx maaih ziex nyungc nyei jauv daaih hnangv nor haih tengx mbuo orqc, fai bun benx hnangv gorngv caangh laangh nyei waac bun taux mbuo hmuangv doic orqc. Naaiv gengh laengz zingh haic, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem naaiv daaih orqc, dongh mbuo bieqc daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Mienh muoz mv dungx la'kuqv oc, dongh yie mbuox meih mbuo orqc, se gorngv haaix dauh buatc nyei nqa'haav fangx nyei background nyei fai nzueic nyei fai, yie zungv naaic gorngv maaih yiem haaix nor, ih muonz naaiv, naaiv yie faaux jiex Norm Luqv laangz, Norm Luqv jiu-baang liuz, naaiv norm leiz-baaix yie faaux naaic mingh zoux leiz-baaix liuz, yie ziux daaih nqaapv fangx daaih liuz, วันศุกร์ wuov hnoi duqv mangc jangx aqv orqc. วันศุกร์ fai leiz-baaix hmz wuov muonz mbuo duqv buatc jangx gorngv maaih deix haaix nyungc orqc, maaih deix fangx, maaih deix jiu-baang doic fangx hnangv nor nor, mbuo mbenc deix oc. Meih mbuo hitv deix yie zoux cuotv benx daauh nzunc benx deix nyungc zeiv liuz, hitv deix meih mbuo yiem Janx-Zei fai yiem Laauv deic, Taiv deic, yiem Meiv Guoqv fai haaix bung nor zoux deix fangx nangh ziux deix liuz aengx nqaapv deix fangx daaih fungx mbuo, mbuo mangc, mbuo oix mangc deix meih mbuo. Zeiz mbuo deic-bung, ninh mbuo oix mangc mbuo deic-bung hnangv nor, mbuo mv baac oix mangc ninh mbuo deic-bung hnangv nor la'haaix orqc. Ziux deix deic-bung la'haaix bun mbuo, bun nqoi mangc nyei oc, bun nqoi mangc. Yie hnangv naaiv, yiem Janx-Zei ziex daaih yaac oix mangc gorngv ndau wuov Taiv deic nyei mbong fai mungv fai laangz fai hnangv nor yiem, mbuo mv baac hiuv gorngv Janx-Zei wuov bung naaic mbuo hnangv nor yiem la'haaix, yiem Meiv Guoqv wuov bung yaac zeiz nyei, mbuo hnangv nor yiem ziex jauv ziex hnangv nor. Mbuo yaac hiuv oix buatc lorqc oc. Mbuo mingh mv taux mv baac gorngv fungx fangx nangh daaih nor mbuo duqv buatc naaiv. Laengz zingh. Zeiz nyei oc. Hnangv nor gengh longx hnyouv haic. Hnangv nor mienh muoz hnamv daaih mbuo dauh dauh mbenc ziangx yaac aengx oix bieqc naaiv daaih caux jienv orqc buangh doic juangc jienv hoqc hiuv jienv mingh oc yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz lengc jeiv nyei fin-saeng yaac maaih waac-dauh. Hnangv naaic nor ndaangc mbuo oix mingh buangh fin-saeng, zatv deix mba'ndoqv, zatv deix mba'nziu daaih ndaangc oc. Zuqc zatv buangv 1000 norm mba'ndoqv caux mba'nziu ndaangc oc, cingx daaih duqv buangh fin-saeng, ziouc bun fin-saeng njaaux oc. Hnangv nor gaeqv deix zatv camv nyei bieqc oc mienh muoz. Zatv deix mba'nziu daaih, zatv deix mba'ndoqv nyei daaih orqc buangh doic, bun cing gorngv meih mbuo mbenc ziangx aqv, oix mingh muangx aqv orqc. Hnangv naaic nor laengz zingh oc, ninh mbuo gengh zatv jienv maaih mba'nziu maaih mba'ndoqv nyei ndaix jienv daaih camv nyei. Naaiv se oix bun mbuo duqv jiu tong buangh deix doic oc. Mv zeiz gorngv lengc jeiv nyei oix ceng haaix dauh fai zoux haaix nyungc nyei jauv orqc, mv baac mbuo duqv buangh doic bun cing gorngv, o, meih mbuo muangx jienv yie mbuo nyei wuov nyungc hnangv naaic nor. Mv zeiz gorngv laaix duqv gorngv la'guaih koi jienv naaiv nduov yie mbuo hnangv liemh mbuo jienv naaic faaux cong. Orqc, bun cing gorngv meih mbuo gengh longc hnyouv haic muangx yie mbuo, yie mbuo gengh longx hnyouv orqc, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo orqc juix naaiv norm ziangh hoc bun nyutc sin fin-saeng liuz bun fin-saeng dorh mbuo daux gaux liuz jiez gorn orqc, dau waac naaic liuz aengx jiez gorn borqv jienv njaaux fai orqc, hnangv dangh juix naaiv norm ziangh hoc bun nyutc sin fin-saeng oc. Meih mbuo gapv hnyouv juix mbuo kauv hoqc nyei jauv bun cong-mengh nyei Ziouv, weic zuqc nyungc-nyungc cong-mengh se yiem Ziouv daaih nor, mbuo yietc zungv gapv hnyouv bangc Tin-Hungh tengx mbuo, fingx mbuo caux jienv haih duqv bieqc hnyouv dongh ih muonz mbuo kauv hoqc nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo se benx Ziouv nyei miev-ciangv hnangv. Tin-Hungh ganh nyei cong-mengh, Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zeix daaih. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih daaih longc se Ziouv ganh bun daaih. Yie mbuo maaih nyei ziangh hoc yaac Ziouv bun daaih. Yie mbuo maaih nyei qangx yaac Ziouv ganh mbenc daaih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun gorx-kaeqv caux jienv naaiv laai ninh mbuo i dauh fin-saeng yaac duqv maaih buonc tengx jienv zoux gong, bun yie mbuo haih duqv gapv doic yaac haih duqv juangc jienv hoqc. Yaac laengz zingh haic mienh muoz doic buatc camv nyei yiem naaiv gu'nyuoz, maaih ziex dauh mv duqv buatc jiex, maaih ziex dauh buatc jiex aengx ih muonz aengx duqv juangc jienv benx hlieqv laanh nzioux laanh hnangv Ziouv Tin-Hungh oix yie mbuo benx yaac oix yie mbuo zoux nyei gong nor, Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ganh se mv maaih haaix nyungc cong-mengh lorqc. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv ganh fingv yie mbuo, qiemx zuqc Ziouv ganh longc yie mbuo, yie mbuo dauh benx Ziouv nyei jaa-sic, benx Ziouv nyei yietc nyungc, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh haih longc yie mbuo se yiem yie mbuo nyei nzuih, yie mbuo nyei qiex, yiem yie mbuo nyei buoz, yie mbuo nyei hmien mueic hiuc hinc nyei, nzuih gorngv nyei yietc zungv tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh jienv yie mbuo, yie mbuo dauh Ziouv nyei bou, haih benx ziepc zuoqv nyei bou yiem Ziouv nyei nza'hmien, yaac bun taux muangx nyei mienh duqv zipv duqv haiz Ziouv nyei zien leiz, duqv zipv duqv haiz Ziouv nyei singx doz nyungc oc. Ziouv aac, laengz zingh haic yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv. Ziouv ganh orn hnyouv mienh muoz-doic yaac tengx mienh muoz-doic mbenc hnyouv zipv Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh haic Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem bungx m'zing bungx gangc mangc deix naaiv buatc maaih ndau wuov dauh baav zieqv duqv Wuonh Kuon gorx liuz aengx buatc ndau wuov Naaiv Yauz Dorh, aengx a'hneiv duqv buatc ndau wuov nyei liuz, ndau wuov caux jienv juangc jienv gong zoux. Zeiz nyei Tin-Hungh nyei gong naaiv, mbuo doix zuqc juangc jienv zoux. Hnangv mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv 10 norm buoz-ndoqv donx dieh mv nzoih. Mv gunv mbuo yietc dauh maaih 10 norm buoz-ndoqv mv baac mbuo yietc nzunc se haih sung mbuo nyei buoz-ndoqv mingh duqv dorngc baav hnangv, mbuo mv haih ndau wuov donx yietc norm dieh mv nzoih nzengc. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc ziex dauh, Tin-Hungh nyei gong se ziex dauh gong mienh tengx jienv liuc leiz. Meih mbuo maaih deix mangc, hnangv jangx wuov laai jien fin-saeng gorngv nor, maaih deix orn hnyouv, bun hnyouv qaqv yie mbuo ndau wuov fungx buoz-ndoqv nyeiz, zatv buoz-ndoqv nyeiz caux zatv mba'nziu cuotv. Mv deix naaiv yietc zungv benx hnyouv qaqv meih mbuo bun taux weic zuqc mbuo baamh mienh dauh dauh qiemx zuqc hnyouv qaqv. Zien-zien nor ndau wuov mbuo duqv qangx kauv hoqc, duqv qangx juangc jienv jiu tong naaiv longx haic aqv. Haaix jangx haic mienh muoz lorqc, ndau wuov weic COVID baengc daaih nor mv duqv buangh mienh muoz haaix jangx gau. Yie mbuo i hmuangv mbenc jienv hnyouv oix cuotv mingh buangh mienh muoz mv baac gengh mv duqv mingh. Hnamv jienv mangc gaax 12 hlaax haih duqv maaih qangx ih hnyangx mingh nziaauc deix fai se gorngv COVID nyei baengc maiv nangc hniev, mv baac se gorngv COVID nyei baengc hniev yiem mbuo mba'hnoi cuotv nyei deic-bung nor nziex daaih oix zuqc zuov da'nyeic hnyangx 12 hlaax mbuo koi wuic cai doix wuic yiem Taiv deic caux yiem Janx-Zei Guoqv wuov haih duqv buangh doic. Naaiv naaic nor ndaangc mbuo bieqc mbuo maaih i joux waac naaic dongh wuov mbuo mv duqv ndau wuov mbenc hnyouv dau, se oix gorngv deix taux mienh muoz doic juix daaih. Jiex daaih norm leiz-baaix mienh muoz doic meih mbuo maaih deix juix waac daaih, maaih deix se gorngv taux nyei waac hnangv, se mv zeiz waac naaic, dongh gorngv taux mv zeiz waac naaic wuov deix nor yie mv duqv dau oc. Dongh wuov maaih waac naaic wuov deix, maaih dauh youz nor heuc daaih, ninh ndau wuov bun fienx cuotv daaih, yie mv nangc bieqc hnyouv ninh naaic nyei waac liuz yie aengx naaic ninh daaux nqaang mv baac mv haiz ninh dau daaih nor. Se gorngv yie dau mv zuqc meih mbuo nyei waac nor, bun cing gorngv yie mv bieqc hnyouv liuz yie cingx daaih mv bungx laangc dau. Meih mbuo aengx naaic nzunc duqv nyei oc. Gunv aengx naaic nzunc duqv nyei. Maaih deix gorngv hnangv nor, maaih mienh gorngv, maaih mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz zoux dorngc liuz, maiv zieqv duqv ganh nyei zuiz. Ninh laaic mienh camv maiv hiuv duqv ninh, ninh zoux nyei sic. Jiu-baang maaih deix yaac mv hiuv. Mv baac maaih dauh baav hiuv duqv ninh. Liuz buatc ninh mv guen mv goux nyei mingh zoux leiz-baaix, hnangv jaax mienh camv hiuv duqv ninh zoux zuiz nor, gengh buatc a'mangc haic. Gorngv, mv dauh mienh gorngv gengh haiz a'mangc gau, weic zuqc ndau wuov ninh zoux jienv zuiz mv baac ninh hnangv jaax mienh camv hiuv duqv ninh nor, ganh dauh hiuv duqv ninh nor, zoux sic daaih hnangv ndau wuov benx yietc dauh cing-nzengc nyei mienh gengh laqv haic m'zing. Maaih waac hnangv nor gorngv, yie gorngv mbuox mbuo, zuiz zoux bun mbuo nyei gong naaiv daaih zoux bun mbuo dauh dauh a'mangc. Mv gunv mbuo ndongc haaix nzueic, mbuo ndongc haaix longx, da'faanh zuiz yietv bieqc daaih gunv jienv mbuo, mbuo nyei, mbuo zoux nyei sic ninh a'mangc nzengc mi'aqv. Gorngv nyei waac a'mangc nzengc mi'aqv. Mbuo mv gunv mbuo zorng-zuqv ndongc haaix longx ndongc haaix nzueic, japv mba'biei ndongc haaix nzueic, zorng hmien ndongc haaix nzueic, da'faanh zuiz guoqv jienv mbuo liuz daaih a'mangc mi'aqv. Zeiz nyei, dongh wuov zuqc aapv eix gunv, zuqc zuiz gunv jienv dauh mienh, meih buatc ninh daaih ndau wuov aqc duqv mangc gauh lorqc, weic zuqc ninh mv zoux horpc, liuz ninh yaac mv kangv guangc ninh nyei zuiz. Mv gunv ninh laaix zuiz zoux bun ninh ndongc naaic a'mangc, mbuo haiz mv oix buatc ninh, mv baac mbuo mv dungx mv dungx bun mbuo nyei hnyouv dorh mbuo mingh zoux zuiz, weic zuqc ndo wuov mbuo baamh mienh dauh dauh se ndo wuov zuiz-mienh mbuo mau haic, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Yie, yiem yie ndo wuov tengx nyei mienh, hnangv janx waac gorngv counseling fai orn hnyouv fai ndo wuov tengx bun jaiv sic nyei mienh naaiv, haaix dauh mienh zuqc zuiz gunv jienv naaiv, yie gorngv ninh benx ninh butv zuiz nyei baengc. Mv gunv mbuo yietc dauh ndongc haaix longx, yietc dauh ndongc haaix henv, ndongc haaix wangc siangx yiem sin zaangc, mv baac zuiz yietv bieqc mbuo nyei sin daaih nor, zuiz butv jienv mbuo, mbuo zoux nyei jauv naaic ninh daaih hnangv nor. Aengx dongh mv dauh mienh muoz doic naaiv, mbuo buatc ninh zoux sic a'mangc gau weic ndo wuov ninh baamz nyei zuiz naaiv, mbuo mangc mv duqv, mv baac mbuo mv haih youx ninh, mv haih youx ninh, weic zuqc dongh wuov mbuo mv ziangh maengc mv gaengh duqv goiv yienc nyei ziangh hoc zuiz yiem mbuo nyei maengc mbuo daaih hnangv nor zoux, mv baac Tin-Hungh yaac hnyouv ndaauv bun mbuo. Tin-Hungh yaac nyaangc mbuo, bun qangx mbuo aengx zorc, aengx goiv hnyouv, aengx fioux mbuo ganh ndo wuov nyei cing-nzengc daaih. Hnangv nor mbuo daux gaux jienv weic dauh mienh oc, zeiz nyei mbuo haiz ndo wuov ninh zoux leiz-baaix, se gorngv ninh zoux nyei fatv deix mbuo nor, mbuo zungv haiz hnangv nor, haiz mv mbienc yietc deix, haiz mv oix zueiz nyei fatv ninh. Meih naaic zuiz buangv nzengc, mv baac daaih taux zoux leiz-baaix ziangh hoc hnangv jaax meih cing-nzengc gau nor, mbuo buatc nyungc mienh haiz aqc duqv zipv ninh. Mv baac jangx jienv oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv fioux nzengc nyei ziangh hoc, mbuo hnamv daaih maaih ziex nyungc eix leiz hnangv nor zoux bun ganh dauh buatc fih hnangv nyei. Oix zuqc daux gaux weic ninh, lorz qangx tengx bun ninh haih borngz duqv hingh ninh nyei apv eix. Da'nyeic kang ndo wuov gorngv cuotv daaih nyei waac, ninh gorngv maaih deix gorngv zoux dorngc bun wuov dauh maiv hiuv nyaiv, zanc-zanc mingh zoux leiz-baaix, ndo wuov nyei, zanc-zanc mingh zoux leiz-baaix, laaic gorngv mienh maiv hiuv duqv ninh zoux dorngc. Ninh kungx oix lorz qangx jaauv win hnangv. Gorngv taux gorngv maaih mienh zoux dorngc liuz, yaac mv kangv zoux horpc liuz mingh zoux leiz-baaix naaic, mv zeiz gorngv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, kungx lorz qangx jaauv win bun ganh dauh. Yie sienx gorngv maaih nyei lorqc. Yie sienx gorngv maaih mienh mingh zoux leiz-baaix naaic, mv zeiz gengh mbenc hnyouv mingh buoqc zaangc Ziouv. Mv baac weic mienh camv gapv doic mv norm ziangh hoc, mbuo mingh lorz qangx jaauv win, zoux baac leiz-baaix liuz nor, mbuo yaac mv haih mingh mienh nyei biauv zoux haaix nyungc bun mienh, mv haih mingh mienh nyei dorngx, ndo wuov zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc benx domh zuangx nyei dorngx, mbuo bangc naaiv zoux nyei sic maaih nyei. Yie sienx gorngv maaih. Mv gunv hnangv nor, mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh benx ziepc zuoqv haic nyei paaiv sic jien. Ziouv Tin-Hungh ganh dingc zuiz. Haaix dauh horpc zuqc mborqv njaaux, haaix dauh horpc zuqc dingc zuiz, Tin-Hungh oix liuc leiz ninh. Se gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei cien fu'jueiv, benx Tin-Hungh nyei cien dorn cien sieqv nor, Tin-Hungh oix mborqv njaaux ninh. Mv baac buatc wuov dauh mienh zoux jienv zuiz mingh, ninh daaih mv kangv guangc ninh zuiz, mv kangv tiuv ninh nyei eix leiz nor, bun cing gorngv ninh naaic zungv mv gaengh benx Ziouv nyei. Ninh mv benx Ziouv nyei liuz, cingx daaih mv duqv Ziouv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh. Hnangv nor ninh zoux nyei zuiz se haih camv jienv mingh, haih mv dingh. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mv dauh mienh daaih butv jienv zuiz nyei baengc, zuiz zoux bun ninh benx cuotv nyei baengc, hinc cuotv nyei eix leiz hnangv naaic. Naaiv se ndo wuov mienh muoz-doic maaih deix waac hnangv nor gorngv liuz naaiv, yie oix bun mbuo mv dungx ndortv hnyouv, orn hnyouv mbuo. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, dauh dauh mienh naaic yie waac fai gorngv cuotv daaih nyei waac naaic, yie funx jienv nyei liuz, yie mv bungx ndortv. Yie oix dau, oix ndo wuov porv mengh bun dongh naaic nyei mienh. Jiex mingh naaiv maaih dauh youz, maaih dauh mienh muoz-doic ninh hnangv nor naaic, ninh gorngv, maaih mienh zoux liuz zuiz, aengx daaux nqaang daaih zoux fin-saeng, duqv nyei fai maiv duqv? Mv joux waac gengh jienv haic yaac maaih eix leiz longx haic. Laengz zingh naaic taux oc. Mv joux waac aqc duqv dau nyei, aqc duqv dau nyei, weic zuqc mbuo yietc norm yietc norm deic-bung maaih yietc norm yietc norm deic-bung nyei leiz, yietc norm jiu-baang maaih yietc norm jiu-baang nyei leiz. Ging-Sou maaih Ging-Sou nyei yietc nyeic, mv baac norm baav gorn, mbuo norm-norm jiu-baang mbuo bieqc gorn, gorn zaangc ninh maaih leiz. Se gorngv wuov norm gorn zaangc nyei leiz gorngv, zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc maaih mv yiemc, maaih mv yiemc maengc. Ging-Sou gorngv taux camv gau, ndo wuov zoux fin-saeng nyei mienh, yiem Ti^mo^tai, yiem Ko^lin^to, yiem ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv taux mbuo ndo benx fin-saeng nyei mienh nyei maengc horpc zuqc maaih haaix nyungc maengc, horpc zuqc maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc fiem-fingx. Ging-Sou gorngv duqv muonc nyei. Liuz aeqv, yiem yietc norm buonv-deic jiu-baang maaih buonv-deic jiu-baang nyei leiz. Buonv deix jiu-baang bieqc gorn, aengx maaih gorn nyei leiz. Yietc zungv deix mbuo zuqc zoux ei nzengc. Se gorngv jiu-baang nyei leiz caux gorn nyei leiz gorngv zoux duqv nor, mbuo sienx gorngv ndau wuov nyei Tin-Hungh yaac zipv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo yiem baamh gen ndoh haaix nyungc, yiem tin-dorngh Tin-Hungh yaac ndoh wuov nyungc. Yiem baamh gen jiu-baang dingc bungx haaix nyungc, yiem tin-dorngh Tin-Hungh yaac dingc bungx wuov nyungc. Hnangv naaic Tin-Hungh bun leiz jiu-baang camv, Tin-Hungh bun lingc jiu-baang camv gau, liuz yaac bun gorn maaih gorn zaangv jienv ndau wuov jiu-baang liuc leiz nyei gong, zoux nyei gong. Naaiv se yietc nyungc se oix hiuv duqv gorngv meih mbuo nyei buonv deic jiu-baang caux gorn zaangc wuov ninh mbuo hnangv haaix nor zipv, hnangv haaix nor bun paaiv, hnangv haaix nor dingc naaiv yiemc mienh nyei maengc. Se yie oix porv mengh jiez gorn se jangx-jangv nor hnangv nor jiex mingh. Yiem deix wuov laanh mienh, mienh zoux dorngc haaix nyungc zuiz, ninh maaih ziex nyungc zuiz oc. Wuov se gorngv benx zuiz nyei jauv se maaih ziex nyungc zuiz. Benx gorngv-baeqc nyei zuiz fai, benx nduov mienh nyei zuiz fai, benx ndau wuov mv zingx nimc ga'naaiv mingh benx mienh ngau. Mbuo gorngv mienh ndau wuov zoux zaqc, zien-zien maiv zaqc yaac ngau gau, ndau wuov hnyouv ngau buoqc ngau gau, cingx daaih mingh nimc mienh ga'naaiv. Mbuo gorngv mienh zoux zaqc, zien-zien mv joux waac hingh oix zuqc tiuv. Mingh nimc mienh nyei ga'naaiv fai, fai ninh ndau wuov nyei zoux buang liouh nyei jauv fai, mingh hienx mienh nyei auv mienh nyei sieqv fai, mingh zoux haaix nyungc zuiz, yiem deix ninh zoux nyei zuiz haaix nyungc zuiz. Yietc nyungc yietc nyungc zuiz maaih yietc nyungc yietc nyungc nyei dingc nyei jauv. Hnangv nor nor yie mv hiuv duqv gorngv dauh mienh zoux nyei zuiz naaic haaix nyungc liuz mv haih dau duqv gauh gauh muonc naaic. Ninh za'gengh, da'nyeic daaih mbuo mangc gaax, ninh zoux nyei zuiz naaic benx jiex daaih nyei sic fai? Ih zanc ninh guangc liuz fai, ninh dingh nyei fai, corc mv gaengh dingh, corc aengx zoux jienv mingh nyei fai? Oix zuqc aengx bieqc hnyouv norm dorngx. Ninh zoux dorngc nyei sic naaic, maaih nyungc baav hungh hec bun mbuo guangc fai bun mbuo la'kuqv, mv baac maaih nyungc baav ninh zoux nyei naaic maiv hungh hec guangc, maiv hungh hec la'kuqv. Ndau wuov nyei dauh dauh mienh zoux nyei zuiz naaic hnangv mbuo lui nor, mbuo maaiz siang-lui daaih nzengc nyei, longx nyei, yietv maaih deix haaix nyungc guoqv jienv dongh nzox mv ndutv nyungc baav, ndau wuov nyei benh guoqv zuqc mingh nor ninh nzox mv ndutv. Mv gunv meih ndongc haaix nzox oix nzox ninh caux ndutv nzengc, mv baac ninh mv ndutv. Deix lui nzengc aqv, mv baac dongh wuov nitv jienv ninh wuov deix benh wuov, ninh daaih yiem jienv wuov nyei mbuo daaih buatc jienv nyei. Nyungc baav zuiz naaic ninh hnangv nor. Nyungc baav zuiz se hnangv ga'naaiv gitv mbuo nyei lui, mbuo hungh hec nyei nzox duqv ndutv. Nyungc baav naaic ninh daaih mv haih nzox mv ndutv aqv, ninh daaih ndau wuov yiem jienv wuov mi'aqv. Yiem deix mv dauh mienh zoux nyei zuiz se haaix nyungc zuiz. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ndau wuov mouz nyungc zuiz, Tin-Hungh haih guangc duqv caux haih la'kuqv bun mbuo, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc bun Tin-Hungh. Baamh mienh nor mbuo ndau wuov aqc duqv la'kuqv, aqc duqv guangc, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, se gorngv mv gunv mbuo zoux haaix nyungc zuiz ndongc haaix hlo, da'faanh mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc duqv bun mbuo nzengc. Ging-Sou yiem da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'betv caux da'juov yiemc hnangv nor mbuox mbuo oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv, zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Hnangv naaic, dauh dauh mienh, wuov dauh mienh dongh ninh zoux dorngc wuov, ninh oix zuqc nyiemc gorngv ninh se benx zuiz-mienh. Ninh za'gengh duqv dorngc Tin-Hungh yaac oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc bun Tin-Hungh. Se gorngv ninh gorngv, Yie daaih mv maaih haaix nyungc zuiz niaa, yie daaih mv dorngc haaix nyungc niaa, ndau wuov nyei zoux haaix nyungc mbuo mv bun yie zoux fin-saeng. Ndau wuov se gorngv ninh mv nyiemc ninh ganh zoux dorngc nyei jauv nor, mbuo gauh fatv mv haih zipv naaiv nyungc mienh. Dauh dauh zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc maaih suonc hnyouv, da'yietv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, da'nyeic maaih suonc hnyouv yiem ndau wuov ganh dauh nyei nza'hmien, se eix leiz se yiem mienh camv nyei nza'hmien. Haaix dauh fin-saeng zoux hmien hlo, ndau wuov caeng ngaengc, dorh zinh nyaanh nyei jauv daaih zoux benx mengh dauh fai dorh ninh kauv hoqc nyei jauv daaih zoux benx qaqv hatc jiu-baang nor, naaiv dorngc ninh oix zuqc tuix cuotv ninh nyei, tuix cuotv ninh fin-saeng nyei wuic siepv-siepv nyei, weic zuqc Tin-Hungh doix-dekc jienv ndau wuov ceng-hlo zoux maux nyei mienh. Da'juov yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Tin-Hungh ziepc zuoqv, da'yietv mienh muoz-doic jangx jienv oc. Tin-Hungh baengh fim nyei. Tin-Hungh baengh fim haic, haaix dauh dorngc Tin-Hungh gengh dorngc. Tin-Hungh mv bouc haaix dauh hnangv mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo ganh oix bouc deix ninh. Se gorngv benx mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv, maaih sic paaiv sic ziangh hoc nor, mbuo ganh maaih hnyouv oix bouc deix ninh. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh maiv nyaangc haaix dauh, Tin-Hungh maiv bouc haaix dauh. Tin-Hungh gengh baengh fim haic. Liuz aeqv, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic. Yietc zungv naaic aengx maaih haaix nyungc? Mv maaih yietc nyungc aqv. Nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei zuiz, Tin-Hungh haih guangc nzengc bun mbuo. Liuz setv mueiz Ging-Sou gorngv Tin-Hungh mv daan ndo wuov nyei guangc nzengc yietc zungv mbuo nyei waaic sic, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc hnangv. Tin-Hungh dongh mbuo la'hlopv wuov, ninh aengx fioux mbuo cing-nzengc daaih hnangv nor. Ninh aengx fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Dauh dauh mienh mbuo maaih qangx haih zoux zuiz. Dauh dauh mienh maaih qangx dorngc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh oix mangc gaax wuov dauh mienh ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc fai. Gorngv ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc nor, Tin-Hungh ziouc oix guangc bun yaac oix fioux mbuo cing-nzengc daaih, longc jienv haic bun mbuo duqv Tin-Hungh fioux. Da'yietv, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh fioux mbuo nqorngv-famv, mbuo kauv hoqc nyei jauv. Da'nyeic, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Se gorngv Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei nqorngv-famv cing-nzengc nor, buoz zoux nyei jauv naaic ninh cing-nzengc mi'aqv. Zaux mingh nyei dorngx naaic ninh cing-nzengc mi'aqv. Nzuih baengx gorngv nyei waac ninh cing-nzengc mi'aqv. Nyungc-nyungc yiem ga'nyiec maengx cing-nzengc nzengc, se gorngv duqv bun Tin-Hungh fioux hnyouv cing-nzengc. Naaiv se ndo wuov, mienh muoz-doic, naaic nyei waac liuz naaiv yie oix tov nangc nangv nor dau mbuox mbuo. Mv daan ndo wuov hnangv naaic hnangv, Ging-Sou gorngv mbuo yaac mv zeiz mbuo nyei buonc mingh jaauv win. Mbuo mv dungx mingh jaauv win haaix dauh. Mbuo buatc ninh zoux daaih gengh mv horpc gau, a'mangc gau, ndo wuov nyei, ninh zoux nyei sic naaic gengh mv maaih yietc deix ndo wuov eix leiz. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh zuiz nquin jienv nyei ziangh hoc, zuiz nquin jienv nyei ziangh hoc ninh daaih hnangv nor haih zoux hnangv naaic hnangv. Diuh nquin mienh zuqc diuv nquin jienv nyei ziangh hoc, ninh daaih zuqc diuv nquin nyei jauv ei naaic zoux hnangv. Mbuo oix ninh zoux ganh nyungc ninh maiv haih zoux, mbuo oix ninh hnamv ganh nyungc ninh maiv haih hnamv. Singx Nzung Sou 103, da'10 mingh taux 12 hnangv naaiv nor njaaux mbuo, ninh maiv zoux, mbuo, ninh maiv ziux mbuo zoux nyei sic dingc, yaac maiv ziux mbuo zoux dorngc nyei jauv winh bun mbuo. Naaiv ndo wuov, Ndaawitv Hungh Diex yietc dauh zoux dorngc Tin-Hungh camv jiex yiem lungh ndiev. Mv baac ninh yietc dauh duqv Tin-Hungh guangc zuiz camv jiex liuz, ninh hnangv nor njaaux mbuo. Ninh gorngv, jaauv win nyei jauv, naaiv ndo wuov mv zeiz Tin-Hungh oix zoux bun dongh hnamv ninh gan ninh nyei mienh. Ninh maiv ziux mbuo zoux dorngc nyei jauv bun mbuo. Se gorngv Tin-Hungh ei naaic jauv bun mbuo nor, mbuo mouz laanh mienh mv maaih ih hnoi aqv. Lengc jeiv nyei yie ganh mv maaih ndo wuov nyei ih muonz nyei qangx caux mbuo gorngv waac. Mv baac Tin-Hungh maiv ndo wuov nyei ziux mbuo zoux dorngc nyei jauv nzuonx bun mbuo. 11 yiemc, lungh leih ndau ndongc haaix hlang, ninh hnamv taaih wuov deix ndongc wuov hlo. Haaix dauh maaih hnyouv guangc mbuo nyei zuiz, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh nzengc, Tin-Hungh yaac gengh hnamv mbuo, hnamv mbuo gengh camv haic. Mv daan hnamv mbuo hnangv, ninh yaac oix guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix, ndongc ndo wuov nyei yiem lungh njiec ndau ndongc haaix hlang Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc naaic. 12 yiemc, dong bung leih fai bung ndongc haaix go, ninh zorqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz guangc ndongc wuov go. Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz naaic, yiem dong bung mingh lorz fai bung naaic, haaix dauh haih mingh ndorqc duqv? Dong bung mingh lorz fai bung naaic gengh ndaauv gau jangv gau, maiv maaih haaix dauh haih mingh ndorqc duqv. Mv baac Ging-Sou longc nyei waac se benx waac-beiv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ninh gengh guangc, ziepc zuoqv nyei guangc. Mv hnangv mbuo baamh mienh ndo wuov guangc liuz corc aengx jangx nqa'haav hingv aengx lorz qangx mingh jaauv win. Dauh mv dauh mienh muoz naaic nyei waac se wuov dauh mienh baamz nyei zuiz, yiem deix ninh baamz haaix nyungc zuiz liuz aqv, se gorngv oix bun yie porv mengh muonc nor, gunv aengx naaic daaih liuz yie mangc daaih aengx porv mengh muonc. Mv baac mbuo nyei buonc, mbuo mv dungx mingh longc qaqv dingc ninh nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc ninh nyei zuiz ei Tin-Hungh buatc horpc, ei Tin-Hungh cing-nzengc dunh yunh nyei hnyouv, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz. Mbuo buatc zuov lauh gau, zuov lauh gau mv buatc ninh goiv hnyouv. Hnangv naaic bun cing gorngv ninh mv goiv hnyouv nor, ninh daaih mv zeiz Tin-Hungh nyei mi'aqv. Ninh daaih ndo wuov zuqc aapv eix gunv jienv zoux nyei sic. Meih dongh goiv yienc wuov dauh, meih dongh fingv jiez daaih wuov dauh, mbuo buatc mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv zoux zuiz a'mangc gau, zipv mv duqv, maiv oix mangc, mv baac mbuo mv dungx nzorng ninh. Mbuo ndo wuov lorz qangx daux gaux weic ninh, lorz qangx ceix ninh. Ganh dauh maiv oix ceix ninh lorqc, mv baac Tin-Hungh haih longc mbuo mingh ceix ninh duqv nyei nyungc. Naaiv tov dau nangh nangv nor gorngv mbuoqc naaiv oc. Liuz mbuo aengx, aav dangh mbuo aengx bieqc ndau wuov kauv hoqc nyei jauv ndaangc. Mbuo bieqc kauv hoqc nyei jauv nor, hnamv daaih Kauv Fuqv fin-saeng aengx maaih deix mienh muoz doic naaic nyei waac nziex ninh oix tong taux mbuo mv bei. Zingh nyei fin-saeng aac, ndau wuov cingx jaang aav lamh mbuo aav lamh bieqc naaiv nor, maaih dauh moc nor ninh mbuo naaic daaih. Ninh nyei waac naaic nor ninh gorngv ninh ga'nziex mv naaic fin-saeng, ninh gorngv ninh naaic yie, ninh ga'nziex mv naaic fin-saeng. Naaiv ninh heuc yie tengx naaic fin-saeng oc. Ninh gorngv daaih naaiv yie zungv haiz maiv longx deix nyei, mv baac fin-saeng se muangx gau oc. Fin-saeng mv baac ih zanc gorngv loz haiz hnangv lorqc, mv daaih mv duqv bun fin-saeng mbenc gorngv zuqc hnangv haaix nor dau oc. Hiuv duqv gaax fin-saeng zungv maaih cong-mengh zungv haih dau liemh zeih naaic, liemh zeih naaic. Weic zuqc ninh mbuo kuv jangx cingx jangx kuv longc naaic daaih. Ninh mbuo naaic gorngv ndau wuov maaih i hmuangv nor, ninh mbuo dorng jaa daaih oc, ninh mbuo dorng jaa daaih, ninh mbuo maaih buo dauh fu'jueiv aqv nor, ninh mbuo leih hnangv gorngv bun nqoi doic fai leih doic. Leih doic nor, m'jangc dorn yaac mingh longc auv, m'sieqv dorn yaac mingh longc nqox mi'aqv. Liuz nor longc gau nor aengx gorngv hnangv naaic nor naaic nor dorngc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo leih auv leih nqox leih mingh dorng jaa naaic dorngc. Hnangv nor ninh mbuo zuqc aengx guangc da'nyeic torngx liuz nor aengx nzuonx daaih longc doic, aengx nzuonx daaih lorz doic aqv. Hnangv naaic nor nor maaih deix gorngv hnangv naaic nor nor horpc maah, mv dorngc aqv. Naaiv maaih deix gorngv hnangv nor naaic dorngc nyei. Ninh mbuo cingx daaih naaic gaax fin-saeng gorngv naaiv hnangv naaic nor, naaiv dorngc nyei fai mv dorngc nor, nor se naaic fin-saeng. Yie buatc nor maaih i kang nor oc. Maaih i kang dorngc, fin-saeng se tengx dauh gaax. Da'yietv se laengz zingh mienh muoz doic naaic joux waac, mv gunv mbuo naaic weic mbuo ganh fai mbuo naaic weic ganh dauh. Ging-Sou mbuox mbuo, dorng jaa nyei jauv, mienh muoz doic jangx duqv yie gorngv, dorng jaa nyei jauv longc jienv haic bun Tin-Hungh. Tin-Hungh taaih dorng jaa nyei jauv camv haic. Liuz aeqv, mbuo baamh mienh mbuo yaac oix zuqc taaih dorng jaa nyei jauv. Haaix dauh maiv taaih dorng jaa nyei jauv, ndongc haaix ninh maiv duqv zipv Tin-Hungh taaih ninh. Weic zuqc ninh zoux dorngc dongh Tin-Hungh paaiv bun ninh oix zuqc zaangv wuonv. Ndaangc ninh dorng jaa naaic, ninh dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-saeng, dorng jienv ninh nyei hmuangv doic, dorng jienv muoz-doic, cien-ceqv, domh mienh, diex maac, jiu-baang doic, ndau wuov zorng-zengx mienh camv gau, laengz waac gorngv ninh mbuo i hmuangv oix gapv hnyouv, gapv sin, gapv lingh wuonh, longc doic yietc liuz. Taux mbuo maaih nzuonx seix nyei jauv leih mbuo hnangv, mv taux mbuo guei seix nyei jauv mbuo mv guangc doic. Liuz aeqv, weic aapv eix gunv, bun aapv eix gunv guangc doic mingh. Naaiv dorngc Tin-Hungh ndo gau, zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv, zoux bun mv maaih kuv nyungc zeiv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz mv baac mbuo zieqv duqv gorngv, o, naaiv ndau wuov dorngc Tin-Hungh mi'aqv, dorngc zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv mi'aqv, dorngc dongh hnamv mbuo wuov dauh Ziouv, dorngc dongh ceix liepc hmuangv doic wuov dauh Ziouv. Liuz aeqv, mbuo oix da'nqaang daaih zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv hnangv wuov dorn-faix, jangx duqv dorn-faix nyei gouv. Dorn-faix caux ninh diex yiem, ninh diex hnamv ninh, ninh mbuo i muoz duqv nyungc-nyungc fih mbuoqc nzengc. Dorn-faix bun aapv eix gunv jienv, dorh ninh nyei zinh nyaanh, ndau wuov heuc ninh diex paaiv ninh nyei zinh nyaanh bun ninh, dongh ninh diex zungv mv gaengh daic nyei ziangh hoc. Eix leiz nor, zoux daaih doqc gau bun ninh diex. Yie zungv mangc mv duqv meih daic siepv-siepv nyei, liuz yie haih duqv meih nyei zinh zoih, mv baac noic mv duqv meih daic nziouv, meih gunv paaiv yie nyei buonc bun yie longc ndaangc aqv. Naaiv se gorngv mbuo mangc taux dorn-faix nyei gouv nor, maaih ziex norm dorngx njaaux mbuo, mbuo zuotc yiem naaiv. Liuz mbuo ei mbuo nyei hnyouv, mbuo ei mbuo nyei aapv eix, i hmuangv guangc doic, nziex maaih yietc dauh oix guangc hnangv, maaih dauh mv haih fungc zoux. Guangc liuz, gorqv-mienh cuotv mingh longc gorqv-mienh nyei. Ei Ging-Sou gorngv, meih benx hienx nyei mienh. Wuov dauh nqox mingh longc haaix dauh, ninh daaih benx hienx nyei mienh. Ninh auv mingh longc haaix dauh, ninh daaih benx hienx nyei mienh hnangv. Liuz aeqv, mbuo yiem seix zaangc daaih, mv gunv meih longc mbu'ziex torngx, longc mbu'ziex dauh, meih daaih benx hienx jienv mienh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc daaih hnangv naaic. Liuz aeqv, mbuo mv oix benx hienx jienv yiem nyei mienh, mbuo oix longc deix nyei torngx mingh, liuz aengx guangc, aengx da'nqaang daaih longc doic. Yie buatc yietc nyungc longx nyei jauv se ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo dorngc dorng jaa nyei leiz mingh aqv, oix da'nqaang daaih zoux horpc Tin-Hungh. Mv norm dorngx horpc nyei, mv norm dorngx longx nyei. Mv norm dorngx naaiv ndau wuov, hnangv jang mbuo mangc Ging-Sou gorngv, mv maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei zuiz Tin-Hungh mv haih guangc bun. Ninh ndau wuov Tin-Hungh haih guangc duqv bun mbuo nzengc. Mv gunv daix mienh, mbuo buatc Ndaawitv Hungh Diex, ninh mingh hienx ndau wuov ganh dauh nyei auv, liuz aengx daix ninh nyei nqox. Mv baac ninh nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac guangc bun ninh. Tin-Hungh guangc bun ninh liuz, mbuo naaic hnangv fai? Ndau wuov mv liuz mbuo naaic, weic zuqc ninh zoux nyei jauv, ninh zuangx nyei ndiangx, ninh daaih ndau wuov maaih nzungh njiec ga'ndiev ndoqv mi'aqv. Ninh daaih ndau wuov nyei maaih ninh oix zuqc zipv hnangv Ging-Sou waac gorngv, zuiz nyei gong-zinh. Tin-Hungh guangc bun meih, mv baac meih zoux nyei zuiz nyei gong-zinh naaic meih oix zuqc zipv, meih oix zuqc siou, meih oix zuqc siou deix ndau wuov zuiz nyei gong-zinh hnangv nor. Wuov dauh auv mingh longc ganh dauh nqox, ninh oix zuqc aengx guangc wuov dauh nqox. Naaic benx zuiz nyei ndau wuov gong-zinh gan jienv daaih aqv. Wuov dauh nqox mingh longc ganh dauh auv, ganh dauh sieqv, ninh oix zuqc aengx guangc wuov dauh. Naaic yaac benx zuiz nyei gong-zinh yiem naaic aqv. Se gorngv meih maaih fu'jueiv caux wuov dauh da'nyeic auv, meih maaih fu'jueiv caux da'nyeic nqox, ninh aengx maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv yiem naaic cuotv. Meih daaih oix zuqc liuc leiz nyei, daaih benx meih nyei buonc gong. Meih mbuo i hmuangv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mingh gau, ndau wuov ninh nyei da'nyeic auv mv hnamv ninh hnangv ndau wuov dauh torngx auv, ndau da'nyeic nqox mv hnamv ninh hnangv ndau wuov nyei dauh torngx nqox fai ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv mv mbienc hnangv zinh ndaangc fai ndau wuov haiz noic, ndau wuov haiz fu'jueiv ceuv, fu'jueiv mv taaih mbuo, liuz mbuo i hmuangv oix zuqc da'nqaang mingh longc doic weic zuqc fu'jueiv maiv a'hneiv mbuo, zoux weic mv deix hnangv nor, baeqc baeqc zoux mv duqv haaix nyungc. Tin-Hungh ndau wuov mv zipv haaix nyungc njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac za'gengh zieqv duqv gorngv yie dorngc dorng jaa nyei leiz, yie dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Yie oix zoux horpc Tin-Hungh, i hmuangv oix zoux horpc Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, aengx nyiemc zuiz bun ndau wuov mbuo nyei fu'jueiv weic zuqc meih mbuo se gorngv dorng jienv jaa maiv fu'jueiv nor se ganh nyungc deix. Yie maaih fu'jueiv mienh nor aengx zoux dorngc fu'jueiv, zoux mun fu'jueiv, zoux hoic fu'jueiv. Buangh liouh nyei jauv, buangh auv buangh nqox naaiv gengh benx waaic haic nyei sic, gengh benx waaic benx la'hlopv haic nyei sic. Mv baac Tin-Hungh haih guangc bun duqv nyei. Da'faanh mbuo maaih hnyouv nyiemc bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, oix zuqc liuc leiz oc. Meih mingh longc da'nyeic torngx auv, da'nyeic torngx nqox zoux cuotv daaih nyei ndau wuov la'nyauv nyei jauv wuov, naaic meih mv haih puotv guangc. Meih mv haih ndau wuov nyei za'naaic guangc jienv bun dauh auv doh doh naanc naanc, guangc jienv bun dauh nqox doh naanc nyei yiem. Oix zuqc daav za'eix tengx ninh, daav za'eix bun ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei yietc nyeic weic haaix diuc zinh ndaangc yie zuqc aapv eix gunv jienv nyei ziangh hoc, yie mv muangx Ging-Sou nyei waac, yie daaih caux meih dorng jaa, daaih longc meih, naaiv yie dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Da'nyeic daaih, yie yaac dorngc meih, mbuo oix zuqc leih doic. Yie caux meih dorng jienv jaa ndongc haaix lauh liuz, mbuo mv haih longc doic mingh. Yie oix zuqc da'nqaang mingh longc yie nyei loz-auv, fai yie zuqc da'nqaang mingh longc yie nyei ndau wuov loz-nqox weic horpc, zoux horpc Tin-Hungh. Mv baac oix zuqc tov zuiz bun ninh, oix zuqc nyiemc zuiz bun ninh. Mv dungx zoux hnangv mv zieqv leiz nyei mienh nor, la'guaih faeqv guangc jienv wuov da'nqaang nzuonx daaih. Tin-Hungh jangx jienv oc, Tin-Hungh maaih yietc nyeic, Tin-Hungh sung laamz, Tin-Hungh ziepc zuoqv, Tin-Hungh zoux nyei sic naaic maaih yietv maaih nyeic sung nyei. Se gorngv mbuo oix hnangv nor zoux horpc, yie yaac ceng, yie yaac taaih ndau wuov naaic doic mienh. Mv baac oix zuqc ndau wuov mingh liuc leiz dongh meih ceux cuotv daaih nyei sic, maaih nyei fu'jueiv, maaih nyei la'nyauv nyei jauv caux ganh dauh wuov, meih mv haih zuqc wuov guangc jienv ninh hnangv nor. Oix zuqc tengx ninh liuc leiz sung nyei, mv baac porv mengh bun ninh duqv hiuv. M'nziex ninh zungv hiuv duqv Ging-Sou weic mv norm qangx ninh aengx ndau wuov haih duqv zipv zien leiz, haih duqv ninh nyei ziangh maengc goiv yienc da'nqaang nzuonx. Da'nqaang nzuonx longc doic horpc nyei, horpc haic aqv, mv dorngc Ging-Sou. Ndau wuov da'faanh meih mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mv baac dongh wuov i bung mbuo zoux nyei jauv-louc wuov, meih wetv nyei kuotv wuov, meih oix zuqc biopv. Meih zoux nyei la'nyauv nyei sic meih oix zuqc liuc leiz. Longc haic gorqv-kaeqv aac, ndau wuov nyei. Hnangv yie gorngv nor, a'hneiv mv deix i hmuangv oix maaih hnyouv zoux horpc. Mbuo ganh ndau wuov nyei ndiangx-jangv ngatv jienv mbuo naaic, mbuo ganh mv haih bouh mv dongz. Mbuo ganh ndau wuov nyiex jienv ga'naaiv ndorpc njiec mingh ba'zaux wuotv nauv mingh naaic, mbuo ganh mv haih jiez sin. Mbuo qiemx zuqc mienh ken mbuo jiez sin. Se gorngv ndiangx-jangv ngatv jienv mbuo, ndiangx-mbaang daaih ngatv jienv mbuo nor, mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo liepc liuz bungx mbuo cuotv. Zeiz nyei, ninh mbuo i hmuangv oix zuqc ndau wuov lorz da'yietv hiuv duqv Ging-Sou longx nyei mienh. Gauh longx nor, mingh lorz wuov norm haaix dauh fin-saeng, ninh mbuo sienx hnyouv, ninh mbuo bungx hnyouv wuov dauh fin-saeng wuov, oix zuqc mingh caux m'dauh fin-saeng caangh laangh, gorngv nzengc jauv-louc, mv dungx bingx yietc nyungc. Hnangv yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuox nzengc dauh fin-saeng, yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz dongh naaiv, dongh naaiv, dongh naaiv, dongh naaiv. Liuz ih zanc yie mbuo haiz Ging-Sou nyei waac fingv yie mbuo, yie mbuo oix zoux horpc. Hnangv nor, tov meih bun yietc nyeic yie mbuo, tengx yie mbuo hnangv haaix nor haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, da'nyeic daaih yie mbuo qiemx zuqc mienh bun za'eix dorh jauv yie mbuo. Liuz aeqv, maaih nyiemc zuiz, maaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, maaih nyiemc zuiz dorng jienv ndau wuov nyei fin-saeng. Nyungc zuiz naaiv oix zuqc dorng jienv ndau wuov fin-saeng fai jiu-baang mienh gox. I hmuangv naaic oix zuqc dorng jienv fin-saeng fai jiu-baang mienh gox nyiemc bun ndau wuov Tin-Hungh, nyiemc bun ndau wuov nyei, dorng jienv fin-saeng nyiemc. Liuz aeqv, mv dauh fin-saeng oix zuqc maaih buonc tengx jienv ninh mbuo liuc leiz duqv horpc, zaangv jienv ninh mbuo mingh, maaih gong camv nyei. Ndau wuov nyei oix zuqc ceix ninh mbuo faaux. Naaiv zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv dorng jaa nyei yietc nyeic, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv fai ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh fai. Se gorngv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic, naaiv yie gorngv mbuox yietc zungv muangx nyei mienh, se gorngv meih gamh nziex Tin-Hungh, meih mbuoqc Tin-Hungh, meih taaih Tin-Hungh nor, meih maiv la'guaih faeqv guangc meih nyei jaa. Meih mv la'guaih mingh ndau wuov hienx ganh dauh, meih mv la'guaih guangc meih nyei auv, guangc meih nyei nqox. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih taaih Tin-Hungh, meih mbuoqc Tin-Hungh nor, meih nyei jaa naaic Tin-Hungh mbenc daaih bun jienv meih naaic, meih maiv la'guaih guangc ninh, meih la'guaih faeqv guangc ninh, meih la'guaih mingh lorz ganh dauh daaih div, meih la'guaih mingh lorz ndau wuov ganh dauh daaih hnamv. Mv baac weic maiv hiuv duqv Ging-Sou fai weic bun aapv eix gunv fai weic bun haaix nyungc gunv yaac baac, dorngc liuz nor, da'nqaang daaih zoux horpc gauh longx jiex. Liuz aeqv, oix zuqc maaih, oix zuqc mingh kauv hoqc. Meih mbuo zoux mun doic nyei jauv naaiv camv jiex ndaangc mi'aqv, camv jiex ndaangc mi'aqv. Aav dangh mbuo i hmuangv aengx da'nqaang nzuonx daaih yiem jienv nyei ziangh hoc nor hnangv haaix nor, hnyouv naaic meih gox yie, yie gox meih aqv. Meih mingh longc, meih mingh longc wuov dauh nqox longc ndongc haaix lauh, meih mingh bueix ninh ndongc haaix lauh, yie mingh bueix wuov dauh auv ndongc haaix lauh, aengx maaih fu'jueiv. Se gorngv aengx maaih fu'jueiv nor, wuov dauh fu'jueiv yaac oix mbuo nyei ziangh hoc, wuov dauh fu'jueiv yaac, fu'jueiv naaic mv dorngc. Se gorngv mbuo mingh longc ganh torngx auv fai ganh torngx nqox maaih daaih nyei fu'jueiv naaic, m'deix fu'jueiv naaic, meih mbuo dorh ninh mbuo cuotv seix yiem seix zaangc, mv zeiz ninh mbuo ginv cuotv seix. Meih mbuo ganh dorh ninh mbuo cuotv seix. Hnangv naaic ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv meih mbuo oix zuqc liuc leiz, zinh nyaanh nyei jauv oix zuqc liuc leiz, kauv hoqc nyei jauv oix zuqc liuc leiz, ndorm muonz nyanc hopv nyei jauv ninh mbuo mv maaih, mbuo oix zuqc liuc leiz, maiv haih guangc. Naaic benx mbuo ganh zoux cuotv daaih nyei gong-bou. Liuz i hmuangv oix zuqc mingh buangh ndau wuov fin-saeng njaaux taux ndau wuov guangc zuiz nyei jauv, njaaux taux ndau wuov nyiemc zuiz nyei jauv, liuz njaaux taux dorng jaa nyei jauv. Hnangv haaix nor dorngc liuz Tin-Hungh, hnangv nor aengx da'nqaang zoux horpc doic daaih. Liuz se taux mbuo maaih la'nyauv nyei sic, maaih dorngx gox hnyouv nyei ziangh hoc, hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor bun jaiv. Meih mbuo qiemx zuqc zorc hnyouv nyei sai, zorc hnyouv caux zorc lingh wuonh nyei sai. Mbuo buonv-sin nor mbuo qiemx zuqc ndie-sai, mv baac hnyouv caux lingh wuonh naaiv mbuo qiemx zuqc dongh hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, yaac hiuv duqv taux ndau wuov hnangv haaix nor zorc hnyouv ceix hnyouv nyei sai, tengx bun mbuo manc-manc manc-manc nyei haih longx jienv faaux. Se gorngv za'gengh haih ei wuov zoux duqv, yie sienx gorngv Tin-Hungh a'hneiv. Liuz yaac Tin-Hungh yaac ndau wuov taaih naaiv nyungc mienh weic mbuo zoux dorngc nyei, mbuo da'nqaang hnangv dorn-faix dingh laaih mingh. Zieqv duqv yie zoux dorngc nyei jauv aqv, da'nqaang daaih lorz yie nyei die, ninh nyei die yaac guangc bun. Mbuo daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac a'hneiv, Tin-Hungh yaac oix guangc bun. Yie oix buatc gau maaih sienx Tin-Hungh mienh dorngc ndau wuov leih auv leih nqox liuz, nqa'haav aengx zoux horpc. Yie oix buatc naaiv nyungc mienh camv gau, mv baac mv nangc buatc. Ih muonz duqv haiz gorqv-kaeqv gorngv naaiv ndau wuov gengh a'hneiv nyei duqv haiz naaiv nyungc, weic zuqc maaih hnyouv oix zorc ganh longx naaiv benx ndau wuov nyei jiez gorn fingv ganh nyei hnyouv, naaiv horpc nyei. Zinh ziangh nyei qiex, mienh gorngv nyei qiex cuotv yie tov zuiz, jangx yie guon jienv yie maaih. Jangx zinh ziangh yie naaic nor, yie naaic gaax fin-saeng gorngv, se gorngv ninh mbuo i dauh hnangv naaic nor, oix zuqc maaih dauh tengx nor, horpc zuqc haaix dauh tengx nor, fin-saeng dau. Hnangv gorngv oix zuqc maaih ndau wuov fin-saeng fai dongh hiuv Ging-Sou longx nyei wuov dauh fai, ninh nor oix zuqc souv jienv ninh mbuo ga'hlen, tengx jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo mingh nyiemc zuiz liuz nor, hnangv gorngv i dauh oix zuqc guangc zuiz nyei jauv la'haaix, liuz nor aengx ceix ninh mbuo faaux daaih. Laengz zingh fin-saeng tengx dau naaiv. Liuz mv daan naaic hnangv, yaac tengx porv mengh bun dongh wuov ninh mbuo zoux dorngc, dongh wuov nqox mingh ndau wuov longc da'nyeic torngx, auv mingh longc da'nyeic torngx wuov, ninh mbuo maaih yiem gu'nyuoz nyei camv nyungc baeng jienv, camv nyungc suiz baeng jienv la'haaix deix naaic oix zuqc tengx deix ninh mbuo cuotv za'eix, tengx ninh mbuo bun jaiv ndau wuov liuc leiz. Liuz bangc naaiv mbuo haih hinc ndau wuov Tin-Hungh nyei njang-laangc bun taux mv deix ndau wuov i doic mienh, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc naaiv Tin-Hungh maiv a'hneiv, zuiz yaac gox jienv mbuo, mbuo yaac kouv. Liuz tov mbuox ninh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Mv naaiv mv zeiz ndau wuov nyei ganh nyungc jauv gauh longc jienv jiex, mv baac weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh maaih yietv maaih nyeic bun mbuo ziangh mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo duqv dorngc Tin-Hungh, liuz yaac duqv dorngc meih mi'aqv. Tov guangc zuiz, porv mengh gorngv Ging-Sou oix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei ziangh maengc. Dongh norm qangx naaiv benx kuv qangx bun mbuo hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc bun dongh wuov mbuo zoux dorngc nyei mienh. Yaac orn deix i dauh oc, deix i hmuangv. Yie hnamv daaih naaiv benx yietc norm qangx meih mbuo za'gengh oix zuqc longc domh qaqv jouh Tin-Hungh souv jiez sin daaih hinc Tin-Hungh nyei domh hnamv fai Tin-Hungh ndongc naaic hnamv Tin-Hungh nyei qaqv mbu'ziex. Mv gorngv mbuo weic zuqc hnangv gorngv mbuo ndorpc duqv ndo, ndorpc duqv mun, mbuo souv jiez sin daaih naaiv hinc yietc norm Tin-Hungh nyei, hnangv gorngv fin-saeng hiuv duqv hnangv nor gorngv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic. Mangc gaax ninh zoux zuiz ndongc naaic hlo, mv baac ih zanc ninh haih souv jiez sin daaih weic zuqc Tin-Hungh tengx ninh. Orn deix i dauh hnyouv mbuo gunv benx longc qaqv, jouh Tin-Hungh nyei qaqv jiez sin daaih souv wuonv yiem Tin-Hungh, bun mienh buatc, bun mienh buatc gorngv zinh ndaangc mbuo hnangv haaix nor, ih zanc meih hnangv haaix nor, hinc Tin-Hungh nyei hnamv, hinc Tin-Hungh nyei fangx zeiv bun mienh duqv buatc. O, hnangv nor oix orn mbuo hnyouv benx yietc norm qangx, benx yietc norm qangx mbuo horpc za'gengh oix zuqc longc qaqv camv nyei. Yaac jiu-baang doic fai mienh muoz-doic haaix dauh yaac mv nungx ba'laqc hnangv gorngv, gorngv waac aapv fai gorngv waac hoic fai gorngv waac ziqv ninh mbuo tengx jienv, tengx jienv, tengx jienv bouh. Mbuo mv oix haaix dauh ndaam jienv norm zuiz taux nqa'haav buatc wuov, hnangv gorngv taux daic fai taux jiex seix nyei jauv naaic gengh se kouv haic oc, gengh kouv haic. Laengz zingh fin-saeng dau longx haic. Yaac a'hneiv gorqv-kaeqv ndo wuov, aengx gorngv gauh jangv diqv dien, yie oix mbenc mv doix mienh nyei hnyouv. Se gorngv ih zanc meih mbuo muangx jienv yie, dongh mv doix mienh se gorngv mbuo muangx jienv yie nor, yie oix mbuox mbuo gorngv yie mv nyungc jauv-louc naaiv yie mv nangc haiz. Dongh maaih mienh dorngc liuz, setv mueiz daaih i hmuangv aengx oix zoux horpc naaiv yie mv nangc haiz. Gorqv-kaeqv gorngv mbuox naaiv yie haiz benx yietc nyungc zoux bun yie nyei mba'nziu dongz seix nyei, weic zuqc meih mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh gengh a'hneiv. Mv baac meih mbuo yangh nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec oc, mv zeiz hungh hec. Yie mbuox mbuo gorngv hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor, oix zuqc hlaau jiex ndo wuov mbuo nyei lungh mueiz daaih i hmuangv juangc jienv liuc leiz. Mv dungx guaix doic, mv dungx dorh dongh haaix nyungc wuov zoux mun doic nyei jauv aengx gorngv mun doic. Mv baac oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei en ndongc haaix longx liuz, mbuo dorh Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei en daaih zuqv jienv. Meih mbuo liuc leiz nyei ziangh hoc oix maaih mienh ging borqc. Ndo wuov, wuov dauh auv, dongh meih oix, meih nyei da'nyeic auv wuov, ninh ndongc haaix yaac ndo wuov siev mv duqv meih. Saadaan yaac fih hnangv nyei longc norm qangx oc, faix fim oc. Saadaan yaac longc norm qangx dorh mbuo da'nyeic auv fai da'nyeic nqox gorngv nyungc nyauv, gorngv nyungc nyauv bun. Se gorngv meih guangc yie nor, yie ndo wuov nyei mingh lorz ndie nyanc daic aqv, yie mingh zoux cuotv nyungc sic aqv, yie oix hnangv nor hnangv wuov nor zoux aqv. Se gorngv Saadaan zoux nyei gong naaic ninh haih hnangv nor zoux bun meih mungh mungh longh longh nyei mv nzunc nor, yie hnangv haaix nor zoux? Se gorngv yie mv da'nqaang mingh longc yie nyei auv, mv da'nqaang mingh longc yie nyei nqox nor, se daaih sung nyei hnangv nor yiem aqv. Mv nzunc yie mbuo i hmuangv aengx longc doic nor, ndau wuov ninh gorngv cuotv mienh maengc sic daaih, ninh gorngv cuotv nyungc la'nyauv, gorngv cuotv nyungc la'nyauv daaih, zoux bun meih mungh mungh longh longh nyei mv nzang mv nziepv nyei. Haih maaih deix ninh zungv haih hnamv taux ziex nyungc hlo nyei sic. Naaiv se yie gorngv taux mbungh meih hnangv oc, gorngv taux mbungh meih mbuo ndau wuov i hmuangv. Saadaan zoux nyei gong naaic ninh haih hnangv nor, mbuo oix zoux horpc naaic ninh maiv a'hneiv yietc deix kungx lorz jauv donv mbuo dangv mbuo. Mv baac meih mbuo qiemx zuqc camv jiex norm ziangh hoc meih mbuo nyei jiu-baang. Da'nqaang ndau wuov gorngv taux ndau wuov gorn-ndoqv nyei jauv, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, yietc norm dorngx tengx mbuo zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic nyei gorn-ndoqv se benx jiu-baang. Jiu-baang benx mbuo lingh wuonh nyei hmuangv doic, dongh wuov mbuo oix zuqc bangc oix zuqc kaux. Meih mbuo oix zuqc da'nqaang nzuonx mingh lorz mbuo jiu-baang maa, fai dongh ih zanc maaih jienv nyei jiu-baang wuov, jiu-baang mienh qiemx zuqc tengx mbuo hnangv gorx-kaeqv gorngv nor. Jiu-baang mienh mv dungx ndau wuov, mbuo mv dungx gorngv waac ziqv doic, mbuo mv dungx gorngv waac ndau wuov bun ninh mbuo deix i hmuangv ndortv hnyouv, ndau wuov mv baac lorz za'eix lorz qaqv caengx jienv ninh mbuo, yiem ninh mbuo nyei ga'hlen, benx ninh mbuo nyei doic, yuonx ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo mau, mbuo yiem nqa'haav nqaang tengx jienv, fongv jienv deix, caengx jienv deix ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv jauv, mbuo mingh wuov ndaangc dorh jauv ninh mbuo, bun za'eix ninh mbuo. Mv norm ziangh hoc qiemx zuqc jiu-baang mienh camv nyei tengx jienv dengv, qiemx zuqc fin-saeng hiuv duqv yietc nyeic taux zuiz nyei jauv, qiemx zuqc fin-saeng hiuv duqv yietc nyeic taux mun hnyouv, ndortv hnyouv, waaic hnyouv nyei jauv, hnyouv buoz-doqc nyei jauv naaiv, qiemx zuqc camv yiemc mienh tengx jienv mbuo nyei. Mv baac mv dungx bungx guangc oc, mv dungx suei orv, mv dungx bungx ndortv orv. Longc nyei jauv naaiv mbuo oix zuqc zoux nyei maiv hungh hec. Mv baac meih mbuo se benx dongh wuov zoqc haic nyei mienh, gaamv duqv zoux kuv sic wuov, benx zoqc haic nyei mienh, baac gunv zoux jienv mingh. Se laengz zingh fin-saeng. Ninh hnamv daaih ninh nyei waac, ninh waac naaic hnangv gorngv ninh nzuonx daaih lorz longc ninh nyei loz-auv loz-nqox naaic horpc nyei fai mv horpc. Yie hnamv daaih fin-saeng dau nor mbuo hnamv daaih duqv waac nyei oc. Weic zuqc wuov mbuo naaic benx mbuo dorng jaa, jiez gorn dorng jaa wuov doic. Liuz nor wuov deix mbuo mingh longc siang-auv, mingh longc siang-nqox naaic benx hienx nyei mienh. Yie fin-saeng dau gorngv naaic benx hienx hnangv. Se gorngv mbuo za'gengh horpc zuqc nzuonx, mbuo oix zuqc zorc longx ninh mbuo wuov deix fai zuqc mangc longx. Se gorngv maaih fu'jueiv maaih hnyouv nor mbuo mv haih guangc. M'deix naaic mbuo oix zuqc dorh jienv nyei. Mv baac mbuo nzuonx daaih lorz mbuo nyei loz-doic wuov, gorngv dongh mbuo dorng jaa wuov zanc wuov nor, haaix za'gengh haih nzuonx daaih caux jienv yiem nor, mv baac daaih horpc nyei, mv baac hnangv jaa fin-saeng dau nor aqc nyei, mv baac daaih se gorngv za'gengh maaih hnyouv hnangv naaiv nor, Tin-Hungh tengx jienv oc, tov Tin-Hungh tengx jienv jiez gorn hnangv naaiv nor mv baac longx nyei. Hnangv nor bun deix ziangh hoc laaix dangh aengx bun fin-saeng ih muonz fin-saeng njaaux hnangv nor fai ziangh hoc longx dien, dau duqv longx aqv. Hnangv nor bun ziangh hoc laaix, ziangh hoc laaix bun deix fin-saeng hitv deix kuonx laah. O, zeiz nyei, hnamv daaih mv deix waac naaic nor gengh wuov lengc jeiv nyei hnamv taux gorngv oc, zunv zunv daaih gorngv dongh fin-saeng njaaux nyei hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv naaic benx dongh mbuo nyei hmuangv doic horpc zuqc jiez gorn dorng jaa wuov horpc zuqc hoqc hiuv naaiv deix jauv ndaangc nzengc aqv. Liuz mbuo nyei hmuangv doic cingx daaih haih wuonv liuz aqv. Maiv zuqc aengx mingh buangh naaiv deix sic hnangv jangx naaic bieqc daaih nyei waac nor, weic zuqc mbuo daaih hiuv duqv gorn-ndoqv hnangv haaix nor wuonv, mbuo se oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh liuz mbuo maiv mingh zoux zuqc zuiz aqv. Mv deix jauv nor oix zuqc longc ziangh hoc hoqc ndaauv camv nyei. Mv baac lengc jeiv nyei dongh naaiv deix mienh muoz dongh ninh naaic bieqc daaih naaiv benx jiepv sic nyei sic dongh za'gengh qiemx zuqc naaiv norm ziangh hoc dau aqv. Naaiv norm ziangh hoc benx waac dau bun meih mbuo lorz jauv cuotv. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, se gorngv meih mbuo za'gengh zieqv duqv gorngv naaiv benx zuiz, koiv hnyouv guangc zuiz, liuz nyiemc zuiz, oix da'nqaang nzuonx daaih zoux horpc, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei, hnangv jangx gorngv dorng jaa nyei leiz, naaiv za'gengh horpc zuqc taaih liuz Tin-Hungh oix guangc meih mbuo nyei zuiz oc. Mv zeiz hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mingh gorngv mingh mv tong aqv, la'guaih da'nqaang daaih, zuiz mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng, naaiv mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei zuiz hnangv naaiv nor. Naaiv se gorngv deix dien hietv jienv naaiv liuz bun mbuo duqv aengx hnamv daaih aengx nzengc faah ziepc buonc hnangv nor mbuo zuqc gaanv deix mingh hoqc. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv nor lengc jeiv nyei, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor ceix liepc daaih liuz, maaih i norm hoc dauh, maaih norm hoc dauh se gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor zaangv duqv wuonv. Liuz hnangv haaix nor mienh muoz dongh jangx fin-saeng duqv dau deix waac naaiv, mbuo buatc hnangv haaix nor longx hnangv haaix nor tengx duqv nor, fiev deix daaih an jienv naaiv mbuox yie mbuo oc, fiev daaih deix an jienv gorngv gouv gengh longx haic hnangv haaix nor fai oc gengh horpc haic. Naaiv fiev deix naaiv bun mbuo duqv buatc duqv mangc deix oc. Liuz mbuo yietc zungv juangc jienv yaac haih laanh daux gaux weic laanh, laanh orn hnyouv laanh, weic bun mbuo nyei hmuangv doic haih zoux duqv horpc ei Tin-Hungh nyei ei, bun mbuo yietc zungv bieqc daaih muangx naaiv deix benx hmuangv doic maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Aamen nyei fai mienh muoz? Gorngv aamen nor, fiev deix waac daaih aamen. Orqc, hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh nor. Laengz zingh kuv liuz tengx jienv fiev, tengx jienv dau, tengx jienv mbenc, benx Janx-Taiv waac. Laengz zingh kuv liuz camv haic. Liuz naaiv aengx maaih nyungc laah, ndau wuov gorngv deix ndau wuov yiem YouTube wuov bung oc, yiem YouTube bung mv baac maaih camv laanh yiem wuov muangx nyei. Ih hiuv duqv gorngv maaih camv laanh yiem wuov muangx nyei oc, mv zanc daaih yiem Facebook hnangv. Yaac laengz zingh ndau wuov dongh yiem ndau wuov YouTube wuov bung, mv baac caux yie mbuo jiu tong nyei naaiv, buatc nyei naaiv, laengz zingh mbuo oc. I bung jauv, yangh bung jauv yaac longx nyei oc. Hnangv nor longx hnyouv oc, dongh yiem YouTube wuov bung oc, duqv bieqc daaih caux jienv muangx yaac jiu tong yie mbuo gorngv nyei hnamv daaih meih mbuo yaac duqv buatc nyei a'hneiv oc. Mv gunv yiem YouTube fai yiem Facebook nyei, mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc hiuv ceix mbuo hmuangv doic wuonv oc, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc tiux oc, fin-saeng ndau norm ziangh hoc mangc gaax, haih tiux duqv ndongc haaix weic ih muonz nyei hoc dauh oc. Wuov nyei, a'jang yie gorngv mbuox mbuo nyei Ging-Sou wuov se yiem Matv^taai Sou 19 zaang da'9 yiemc. Naaiv se benx Yesu nyei waac, se mv zeiz yie gorngv nyei, mv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih gorngv nyei waac. Matv^taai Ging-Sou 19 zaang da'9 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, maaih mienh mingh naaic Yesu taux leih auv leih nqox nyei jauv, sai-gorx mbuo mingh naaic lorqc. Sai-gorx mbuo naaic Yesu taux leih auv leih nqox nyei jauv liuz, Yesu hnangv nor dau mbuox ninh mbuo. Yesu gorngv, Yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei auv, fih hnangv nyei leih ninh nyei auv fai leih ninh nyei nqox oc. Naaiv weic zuqc Ging-Sou naaic gauh camv se gorngv taux m'jangc dorn. Mv gunv gorngv taux haaix norm dorngx gorngv taux m'jangc dorn yaac m'sieqv dorn yaac longc fih hnangv nyei. Da'9 zaang, Yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox nor, aengx mingh longc siang-auv, ninh se hienx auv hnangv. Yaac fih hnangv nyei bun m'sieqv dorn oc. Yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei nqox yaac maiv zeiz laaix ninh nyei nqox hienx auv nor, aengx mingh longc siang-nqox, ninh se benx hienx nqox hnangv. Fih hnangv nyei, Matv^taai Ging-Sou wuov bun mbuo hungh hec nyei buatc. Se gorngv mbuo mv zeiz weic hienx nyei jauv, i hmuangv meih mingh longc ganh dauh, yie mingh longc ganh dauh, meih longc haaix dauh meih daaih benx hienx nyei mienh, yie longc haaix dauh yie benx hienx nyei mienh. Hnangv naaic, ndo wuov Ging-Sou nyei waac cing nyei mbuox mbuo, hnangv nor mbuo mv oix benx hienx nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo da'nqaang daaih lorz doic zoux horpc mingh aqv. Ndo wuov Tin-Hungh mv zuqc funx mbuo gorngv mbuo benx hienx auv hienx nqox nyei mienh. Hienx auv hienx nqox nyei mienh naaiv yaac mv zeiz hungh hec oc. Yiem ndo wuov Ko^lin^to Ging-Sou, yiem da'yietv Ko^lin^to Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, ndo wuov buangh liouh nyei mienh, zanc-zanc diuv nquin jienv yiem nyei mienh, yietc zungv naaic maaih ziepc lengh nyungc mienh dongh wuov Tin-Hungh mv zipv bieqc tin-dorngh guoqv. Yie mv hiuv duqv, yie mv bieqc hnyouv maaih mienh ndo wuov hnangv nor haih mangc jienv Ging-Sou nyei waac ndongc naaiv mengh bun mbuo liuz aeqv, haih za'gengh liuz duqv hnyouv daaih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh liuz setv mueiz daaih hnamv jienv duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mv nyiemc mbuo nyei zuiz, hnamv jienv duqv bieqc tin-dorngh guoqv naaic, yie mv hiuv duqv ninh mbuo nyei sienx fim yiem haaix. Mv baac a'hneiv dongh wuov doix mienh, dongh benx yie nyei gorx fai benx yie nyei youz fai yie nyei dorc fai yie nyei muoc, se gorngv ndo wuov maaih haaix nyungc aengx gauh qiemx zuqc jiu tong ndo, gunv jiu tong caux yie duqv nyei, yie koi qangx bun duqv nyei. Ndo wuov gorx-kaeqv haih bun yie nyei email caux fai yie nyei Facebook Messenger jiu tong caux yie duqv nyei oc. Yie a'hneiv bun za'eix mbuo duqv nyei. Ok, naaiv se mbuo gorngv deix ndo wuov waac-naaic waac-dau, yie funx jienv nyei oc. Waac-naaic waac-dau naaiv mv zeiz hungh hec. Ndaangc meih mbuo oix naaic mbuo mv baac yiem hnyouv hnamv jiex nzunc, naaiv yie naaic nyei fai ni, yie mv naaic fai ni, naaic haiz nyaiv haic fai? Meih mbuo yiem hnyouv gu'nyuoz doix-dekc doic lauh gau, cingx daaih naaic cuotv daaih. Hnangv naaic meih mbuo naaic cuotv daaih nyei waac yie funx gorngv jienv nyei, yiem dongh haaix dauh nyei dorngx dau jienv mingh mv bungx ndortv. Mbuo mangc borqv mingh taux da'nyeic, da'faam caux da'feix joux waac-naaic, mienh muoz-doic jiex daaih norm leiz-baaix maaih biei joux waac-naaic taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Yietc norm, yietc joux se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv maaih haaix nyungc eix leiz, mbuo duqv hoqc jiex daaih, mbuo duqv mangc jiex daaih. Da'nyeic joux waac-naaic, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem haaix, mbuo hnangv haaix nor ceix, longc haaix nyungc za'eix ceix yiem haaix, mbuo duqv hoqc jiex daaih. Ih muonz mbuo mangc taux da'faam caux da'feix deix i joux waac naaic nziex, ndau wuov mingh siepv deix mv bei, oix zuqc hnangv Janx-Taiv waac gorngv lengh deix, oix zuqc ndau wuov nyei biu deix, oix zuqc jiu deix cingx daaih, mv zuqc ndau wuov bun mienh muoz-doic zuov lauh. Mbuo zuqc lungh muonz zanc se aqc deix bun dauh baav qiemx zuqc zoux gong nziouv, njang ndorm mbuo maaih deix qiemx zuqc zoux gong nziouv. Da'faam joux waac naaic, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor ceix liepc daaih. Mv nzunc hnangv haaix nor mbuo ceix liepc daaih. Nqa'haav joux waac naaic tengx mbuo lorz waac-dau se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor zaangv duqv wuonv caux maiv bun mbaang waaic. Dongh wuov ih jaax hnoi maaih mbaang waaic camv haic aqv. Aa fai meih mbuo nyei jaa ih zanc zungv la'guaih, la'guaih nengx jienv hnangv. Ih zanc muangx nyei mienh maaih deix naaic meih mbuo se la'guaih nengx jienv hnangv weic maaih fu'jueiv daaih aqv. Ndau wuov nyei maiv haih fungc zoux, laaix fu'jueiv benx gorng, ndau wuov nyei baeng jienv die caux maa mv leih doic hnangv. Mv baac meih mbuo la'guaih yiem hnangv, ndau wuov nyei mv hnangv i hmuangv aqv, la'guaih benx juangc biauv nyei mienh yiem hnangv. Ndau wuov meih bangc deix yie bangc deix meih, meih ziouc deix yie ziouc deix meih, la'guaih yiem hnangv. Mv zeiz hnangv dorng jaa nyei jauv, mv maaih dorng jaa nyei mueiz aqv, mv maaih ndau wuov dorng jaa nyei fangx zeiv aqv. Zungv aav lamh deix mbaang aqv, aav lamh deix waaic aqv. Mv baac mbuo mangc gaax ndau wuov Ging-Sou njaaux mbuo taux hnangv haaix nor haih zaangv duqv wuonv daaih. Nqa'haav laai deix i joux waac naaic dorh mbuo mingh zaah mangc taux naaic. Mbuo mangc da'faam kang waac naaic ndaangc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor ceix liepc daaih. Dauh dauh longc za'eix liepc hmuangv doic nyei gorn-ndoqv mv fih hnangv. Janx-baeqc-miuh, yie mbuo zinh ndaangc caux Janx-baeqc-miuh yiem, ndau wuov hoqc hiuv deix Janx-baeqc-miuh nyei zong-zei, caux hoqc hiuv duqv Janx-baeqc-miuh nyei waac camv deix nyei. Se gorngv yie mingh taux Janx-baeqc-miuh laangz nor, haih lorz duqv hnaangx nyanc nyei, dorngc jauv yaac haih lorz duqv jauv cuotv nyei. Baeqc-miuh nyei leiz naaic maaih, ninh mbuo maaih ndau wuov nyei yietc nyungc leiz. Ih zanc naaiv tiuv deix aqv, mv baac yiem Janx-Zei Guoqv corc mv tiuv. Dongh meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei deix meih mbuo buatc. Yie aav lamh deix norm-norm leiz-baaix buatc, weic zuqc yie benx Janx-baeqc-miuh, benx yie nyei doic yiem Facebook. Ninh mbuo corc ndau wuov dorng jaa nyei jauv naaiv, ninh mbuo corc mingh caangv sieqv fai mingh nimc sieqv. Zien-zien nor mingh ndau wuov mingh nimc. Haaix dauh sieqv wuov mbuo buatc, mbuo oix liuz nor mbuo ndau wuov nyei lorz doic daaih mingh caangv jienv nimc jienv dorh ninh nzuonx mbuo nyei biauv. Daaih cienh aqv, lorz qangx cienh mangc jienv dauh sieqv haaix zanc ninh yiem lengh fai dongh wuov ninh mv maaih muoz-doic, mv maaih ndau wuov a'nziaauc doic, mv maaih hmuangv doic, dongh wuov haih bun mbuo ndau wuov borngz mv hingh wuov, ninh mbuo caangv jienv. Da'faanh mv dauh sieqv yiem lengh yiem nitv fatv deix ninh mbuo biauv hungh heic nyei caangv, hungh heic nyei nimc nor, ninh mbuo daaih ziangh guanh nyei daaih mingh zorqv dauh sieqv ndau wuov caangv jienv nimc dorh nzuonx dorn nyei biauv. Maaih deix mbuo buatc nyei, ih zanc norm ziangh hoc mbuo mangc yiem Janx-Zei Guoqv nyei ndau wuov YouTube camv gau, ninh mbuo ziangh guanh ziangh guanh nyei gan jienv ndau wuov jauv nyiemv jienv mingh domh mienh diex maac, ndau wuov nyiemv jienv dauh sieqv, nyiemv jienv ndongc haaix tov yie maiv oix mingh, yie maiv oix mingh. Ninh mbuo daaih mv kangv daaih cutv tin cutv deic nyei, kaux bangc Tin-Hungh zeix mbuo nyei buonv-sin nyei orv jaan naaiv ninh wuonv hnangv. Se gorngv wuonv nor maaih ziex dauh nyei buoz naaic cutv ndutv nzengc. Gengh zoux duqv seix gau. Ninh mbuo caangv mingh longc hnangv yietc fingx yietc fingx mienh maaih ziex dauh, ninh mbuo dorh ziex nyungc za'eix mingh ndau wuov ceix liepc dorng jaa nyei jauv naaiv gengh maaih camv haic. Mv baac yie oix mbuox mbuo duqv gorngv, yiem mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux naaiv deix buo yiemc maengc. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor ceix liepc daaih. Yiem mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv naaiv deix buo yiemc maengc. Yie gorngv yietc kang yietc kang naaiv se gorngv mbuo dorh mingh caeqv muonc, ninh maaih ndo, ninh maaih camv nyei nyungc. Da'yietv mbuo oix zuqc, da'yietv mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ziangh maengc nyei eix leiz. Dauh dauh mienh, meih tiux bieqc dorng jaa nyei jauv, meih biu bieqc dorng jaa nyei jauv, naaiv ndau wuov nyei mv zeiz la'guaih oix doic liuz aqv. Meih oix yie, yie oix meih, buangh doic yietc nzunc liuz, haiz norm mueiz naaic gaam gau, haiz norm mueiz naaic longx gau, mueiz douc longx gau liuz, mbuo longc doic aqv. Ninh mv zeiz hnangv naaic ndongc naaic hungh hec. Dauh dauh mienh oix zuqc bieqc hnyouv ziangh maengc nyei eix leiz. Ziangh maengc nyei eix leiz naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Ziangh maengc nyei eix leiz naaic, yie cuotv seix daaih ziangh yie nyei ziangh maengc naaic ziangh weic haaix nyungc? Ziangh weic haaix dauh? Yie yiem seix zaangc naaic haaix nyungc maaih jaax-zinh bun yie? Yiem seix zaangc haaix nyungc dongh yie zimh lorz ndo jiex? Yiem seix zaangc haaix nyungc tengx yie maaih hnyouv qaqv camv jiex? Yiem seix zaangc haaix nyungc maaih jaax-zinh jiex bun yie? Yie mv dauh mienh yie ziangh yie nyei ziangh maengc yiem mv norm lungh ndiev naaiv, yie oix zuqc duqv haaix nyungc? Yie oix zuqc maaih haaix nyungc? Haaix nyungc benx jienv nyei jauv bun yie? Naaiv benx ziangh maengc nyei eix leiz. Ninh oix zuqc ndo wuov nyei hiuv duqv mv norm fangx zeiv. Meiv-Guoqv nyei waac gorngv, What is the meaning of life? Ziangh maengc nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Yie cuotv seix daaih, domh mienh dorh yie cuotv seix, mv zeiz yie ginv cuotv seix yiem mv norm baamh gen, mv zeiz yie oix bieqc norm baamh gen. Yie nyei die nyei maa mbuo, ninh mbuo dorh yie cuotv seix yiem mv norm baamh gen daaih. Tin-Hungh bun yie maaih maengc yiem mv norm lungh ndiev. Hnangv naaic yie ziangh yie nyei ziangh maengc naaic weic haaix nyungc? Weic oix duqv haaix nyungc? Naaic dauh dauh mienh oix zuqc haih dau m'joux waac. Se gorngv mbuo mv haih dau m'joux waac nor, mbuo daaih benx ga'naaiv lorngh dorngc yiem mv norm seix zaangc hnangv. Ziangh maengc la'guaih ziangh ih hnoi, ziangh ih hnoi, njang hnoi, njang hnoi, mv maaih yietc nyungc ndo wuov gorn-ndoqv, mv maaih yietc nyungc mou zeiv, mv maaih yietc nyungc gapv-jaaix. Hnangv naaic dauh dauh mienh oix zuqc haih dau m'joux waac bun mbuo ganh. Yie ziangh yie nyei maengc weic haaix nyungc? Yie ziangh yie nyei maengc weic haaix dauh? Yie nyei ziangh maengc maaih haaix nyungc jaax-zinh? Naaic da'yietv joux mv haih gorngv muonc, ndo wuov gorngv ndo wuov cou-cou nor. Da'nyeic joux mbuo zuqc ndo wuov da'nyeic yiemc. Da'nyeic yiemc maengc se oix zuqc bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei yietc nyeic. Dorng jaa nyei yietc nyeic, i dauh ndaangc oix dorng jaa, dorn caux sieqv hnamv doic ndongc haaix camv. Ndaangc oix dorng jaa, i dauh oix zuqc bieqc hnyouv dorng jaa nyei yietc nyeic. Dorng jaa nyei jauv naaic haaix nyungc? Dorng jaa nyei yietc nyeic naaic haaix nyungc? Dorng jaa nyei mou zeiv naaic haaix nyungc? Oix zuqc kauv hoqc ndaangc cingx daaih haih dingc hnyouv. Dingc hnyouv liuz, oix zuqc mv dungx ndo wuov nyei tiuv hnyouv. Dorng jaa nyei jauv se oix zuqc kauv hoqc ndaangc, bieqc hnyouv liuz cingx daaih dingc hnyouv dorng jaa. Dingc hnyouv dorng jienv jaa liuz, mv dungx aengx tiuv hnyouv nzuonx nqaang. Dorng jaa oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei, mv baac mbuo Iu-Mienh caux ziex fingx mienh mbuo mv duqv kauv hoqc ndaangc mbuo dorng jaa. Ih hmuangv i dauh dorn caux sieqv buangh doic oix doic liuz, za'naaic longc doic gauh camv hnangv nor. Hnangv yie gorngv jiex ba'miuh wuov, ndo wuov nyei orn longc orn longc yaac mbuo nzueic, mbuo ziangh horngh mbuo guai nor, ninh mbuo daaih mbenc jienv hnangv hnoi nimc mbuo mingh aqv. Nimc mbuo mingh longc nyei nqox naaic, gox a'mangc nyaah, nyaah nquaqv nyaah, hnangv haaix nor hmien mueic hnangv haaix nor eix leiz hnangv nor naaic, mbuo mv haih ginv wuov dauh dorn, wuov dauh dorn ginv mbuo hnangv. Hnangv nor naaic mbuo nyei ziangh maengc ninh gengh mv maaih yietc nyeic, mv maaih yietc nyeic yietc deix. Da'faam, hmuangv doic nyei fangx zeiv. Yie dorh mbuo dau, dau mv joux waac se domh waac naaic liuz aeqv, jiex mingh naaic yie dorh mbuo aengx caeqv muonc yiem joux domh waac naaic. Yiem mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux naaiv deix buo yiemc maengc. Ndo wuov nyei, da'yietv se yiem mbuo hnangv nor bieqc hnyouv deix buo yiemc maengc. Ziangh maengc nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Dorng jaa nyei yietc nyeic naaic haaix nyungc? Hmuangv doic nyei fangx zeiv naaic haaix nyungc? Se gorngv mbuo dorng jaa daaih, mbuo mv maaih fu'jueiv ni, dorng jaa nyei fangx zeiv naaic ninh hnangv haaix nor? Dorng jaa daaih mbuo maaih yietc dauh fu'jueiv hnangv ni, hnangv haaix nor? Maaih i dauh ni, hnangv haaix nor? Fai mv maaih fu'jueiv ni, hnangv haaix nor? Naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei fangx zeiv. Dorng jaa nyei fangx zeiv se mv zeiz hnangv mbuo loz-hnoi, hnangv ih jaax hnoi maaih mienh ninh mbuo funx gorngv, ndo wuov nyei, meih maaih fu'jueiv camv, liuz aeqv, meih maaih tengx nyei jauv camv. Da'nyeic hnoi meih maaih mienh liuc leiz tengx meih liuc leiz gong-bou camv. Zeiz nyei, mv deix naaiv yietc zungv ndo wuov, zeiz nyei mv dorngc, mv baac mv zeiz zien ninh nyei fangx zeiv oc. Yie mbuo dorng jaa nyei fangx zeiv naaic mv zeiz gorngv dorng jaa daaih oix zuqc maaih fu'jueiv. Gorngv maaih nor yaac longx haic. Se gorngv mv maaih ni, hnangv haaix nor zoux? Mbuo mingh hlorpv fai? Mbuo ndo wuov nyei mv hlorpv fu'jueiv fai? I hmuangv za'naaic ziouc wuov dorng jaa taux gox fai? Oix zuqc maaih fu'jueiv camv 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 nyei ni. Ndo wuov nyei, gorngv maaih camv yaac longx haic, gorngv mbuo haih goux haih yungz duqv yaac longx haic. Mv baac naaiv mv zeiz zien dorng jaa nyei fangx zeiv. Naaiv mv zeiz zien zien dorng jaa nyei fangx zeiv. Haih maaih fu'jueiv fai mv haih maaih fu'jueiv, naaiv mv zeiz zien dorng jaa nyei ndo wuov nyei fangx zeiv. Zien-zien dorng jaa nyei fangx zeiv naaiv, i hmuangv hnangv haaix nor njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, hnangv haaix nor njang-laangc Tin-Hungh dongh zeix dorng jaa nyei jauv wuov. I hmuangv hnangv haaix nor longc doic daaih, haaix nor ceix mbuo nyei ziangh maengc daaih bun mienh buatc gorngv, o, naaiv doix mienh naaiv Tin-Hungh mbenc daaih, Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix daaih bun ninh mbuo duqv longc doic. Ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei jauv, ninh mbuo juangc jienv fu-sux, juangc jienv hnamv Tin-Hungh, juangc jienv ceix ninh mbuo nyei jaa, juangc jienv ceix ninh mbuo nyei hmuangv doic, juangc jienv dengv jiu-baang fai juangc jienv dengv kuv fienx nyei gong fai. Dorng jaa i hmuangv longc doic nyei jauv ninh mbuo ceix cuotv nyei fangx zeiv naaic, aengv Tin-Hungh nyei en, aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei fai? Zien-zien dorng jaa nyei fangx zeiv naaic hnangv nor. Maaih fu'jueiv mv maaih fu'jueiv, ndongc haaix camv ndongc haaix zoqc, mv deix naaic, ndau wuov nyei, mv zeiz dongh da'yietv longc jienv jiex nyei fangx zeiv. Se gorngv haih maaih yaac longx haic, gorngv mv maaih yaac mv benx haaix nyungc. Dorh mbuo ndau wuov caeqv muonc deix bieqc hnangv naaic. Jiex mingh, aengx dau dongh wuov waac naaic wuov. Da'yietv se yiem mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv deix buo yiemc maengc, liuz porv mengh deix buo yiemc maengc mi'aqv. Jiex mingh, yiem mbuo ndongc haaix longc hnyouv zimh lorz longx nyei za'eix tengx ceix ganh nyei hmuangv doic. Yiem mbuo ndongc haaix longc hnyouv zimh lorz longx nyei za'eix tengx mbuo ceix mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo cuotv seix daaih, mv maaih haaix dauh duqv bieqc horqc dorngh mingh hoqc taux dorng jaa nyei jauv ndaangc mbuo dorng jaa, mv maaih yietc dauh. Lengc jeiv nyei mbuo, mbuo Iu-Mienh mv fingx, mbuo ndau wuov goix ndiangx-gorn nyanc, biuv ndiangx-dueiv, goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv nyei mienh, mbuo gengh mv duqv kauv hoqc. Ih jaax hnoi maaih mienh duqv kauv hoqc longx, duqv kauv hoqc camv. Goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv nyei mienh, mbuo gengh mv duqv kauv hoqc. Ih jaax hnoi maaih mienh duqv kauv hoqc longx, duqv kauv hoqc camv, mv baac mv zeiz dauh dauh duqv kauv hoqc ei Ging-Sou nyei yietc nyeic ndaangc mbuo dorng jaa. Duqv hoqc nyei mienh naaic zoqc, mv duqv hoqc nyei gauh camv. Hnangv naaic se yiem deix mbuo ndongc haaix longc hnyouv zuqc mingh lorz longx nyei za'eix tengx mbuo, mbuo mv haih zueiz jienv wuov zuov. Mbuo mv haih zueiz jienv wuov zuov aapv Tin-Hungh zoux mbuo nyei buonc gong. Mienh muoz-doic, meih mbuo haiz yie gorngv jiex mv joux waac nyei. Tin-Hungh bun mbuo maaih i norm m'zing mangc jienv, bun mbuo maaih nqorngv-famv corngh, bun mbuo maaih hnyouv hnamv, bun mbuo maaih mbuo nyei buoz haih zoux, bun mbuo maaih mbuo nyei zaux haih yangh jauv. Mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc mbuo zuqc zoux nyei. Maaih mienh mv kangv zoux ninh mbuo nyei buonc, zueiz jienv wuov qopv jienv buoz qaqv tov Tin-Hungh aapv Tin-Hungh zoux mbuo nyei buonc. Dongh mbuo horpc zuqc zoux wuov mbuo mv zoux, mbuo kungx mingh aapv Tin-Hungh zoux bun mbuo. Naaiv Tin-Hungh yaac ndau wuov nyei, maiv taaih Tin-Hungh yaac mv zoux lorqc. Weic zuqc Tin-Hungh bun jienv m'zing, bun jienv m'normh, bun jienv hnyouv, bun jienv buoz-zaux, mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc mbuo mv zoux, qaqv mingh aapv Tin-Hungh, naaiv yaac mv horpc. Hnangv nor, oix zuqc yiem deix wuov doix mienh mbuo mangc maah, yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo mangc maah, meih mbuo mangc mbuo ganh zungv hiuv aqv. Haaix doix mienh, haaix dauh mienh maaih hnyouv hoqc hiuv jienv mingh, camv jienv mingh naaic, ninh nyei ziangh maengc longx jienv faaux, ninh lorz duqv longx nyei za'eix faaux. Mingh zoux za'eix nyei mienh naaic, mv zeiz kungx haih ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux duqv mingh. Meih oix zuqc mingh naaic wuov dauh, oix zuqc mingh naaic wuov dauh, caux wuov dauh jiu tong, caux wuov dauh jiu tong lorz ziex nyungc za'eix daaih mbuo cingx daaih haih zoux duqv mbuo nyei gong-bou mingh. Hnangv naaic, yiem deix ninh ndongc haaix longc hnyouv zimh lorz longx nyei za'eix ceix ninh ganh caux ceix ninh nyei hmuangv doic. Da'faam, yiem mbuo ndongc haaix muangx, ndongc haaix taaih caux ndongc haaix mbuoqc Ziouv paaiv nyei waac, Ziouv paaiv caux hatc nyei waac. Da'faam, ndau wuov nyei hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor ceix liepc daaih? Ceix liepc mangc gaax naaiv doix mienh, ninh mbuo ndongc haaix taaih, ndongc haaix muangx, ndongc haaix mbuoqc Ziouv Tin-Hungh paaiv nyei waac. Mbuo mingh haaix lorz? Ging-Sou maaih mbuox mbuo. Mbuo hnangv nor haih hoqc hiuv yiem jiu-baang maaih mienh zunh doz mbuox mbuo. Ndau wuov ih jaax hnoi, ndau wuov nyei gorngv meih mv taaih meih nyei fin-saeng, meih maiv oix meih nyei fin-saeng fai meih mv maaih fin-saeng yiem, mbuo yiem duqv lengh haic mv maaih fin-saeng, maiv benx haaix nyungc. Tin-Hungh bun longx jiex nyei za'eix. Ih jaax hnoi mbuo kauv hoqc nyei jauv za'gengh mbienc camv jiex zinh ndaangc jiex daaih ziex cin hnyangx, ndau wuov ziex doic mienh. Mbuo bieqc YouTube mingh kauv hoqc yiem meih mbuo nyei deic-bung, Janx-Zei deic-bung maaih Janx-Zei waac, Janx-Laauv, Janx-Taiv, mbuo yiem Meiv-Guoqv deic-bung maaih yietc nyungc yietc nyungc nyei waac. Janx zunh doz Janx njaaux yiem YouTube camv gau mv fungc aqv. Ziangh hnyangx nyei hoqc yaac hoqc mv ziangx, ziangh hnyangx nyei hoqc yaac hoqc mv dorng. Maaih mienh longc ziangh hoc mingh mangc Facebook, mangc ziex nyungc ziex nyungc nyei camv gau, mingh muangx nzung, ndau wuov mingh muangx naanc zingh nzung, mingh muangx mienh baaux nzung, hnamv nyei nzung camv gau. Maaih ziangh hoc mingh muangx nyei, mv baac mv maaih ziangh hoc muangx Ging-Sou nyei waac, mv maaih ziangh hoc muangx zunh doz nyei waac. Zunh doz nyei waac buangv nzengc norm-norm deic-bung, lamh deix norm-norm deic-bung. Dongh wuov maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem nyei dorngx ninh daaih maaih Ging-Sou nyei waac yiem wuov. Mv baac maaih mbu'ziex dauh mienh za'gengh mingh hnangv nor ndau wuov hoqc hiuv, maiv oix hoqc hiuv. Yie mangc ndau wuov, yiem ndau wuov nyei YouTube, mbuo mienh nyei YouTube, ndau mbuo zoux cuotv daaih baaux nzung. Haaix diuh nzung gorngv taux hnamv yie, hnamv meih, yie jangx meih, yie hnyouv mun meih, guangc yie, ndau wuov lungh muonz zanc yie bueix njormh, kungx mbeix buatc meih. Mv nyungc nyei nzung naaic mienh muangx camv gau, ziex cin, ziex cin, ziex waanc mienh mingh muangx naaiv nyungc nzung. Mv baac za'gengh muangx mienh njaaux mbuo taux fioux maengc cing-nzengc yiem horpc Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo mv oix muangx nyungc doz, ninh mbuo mv oix muangx nyungc nyei njaaux. Sienx Tin-Hungh mienh nyei nzung zoux cuotv daaih, mbuo mingh beiv mangc, caux dongh wuov ninh mbuo baaux baamh gen mienh nyei nzung wuov, mbaih jienv beiv mangc. Baamh gen nyei nzung gorngv taux nzauh nyei jauv, ndortv hnyouv nyei jauv, gorngv taux hnamv nyei jauv, mienh muangx camv gau. Sienx Tin-Hungh mienh yaac ndutc ndutc ziangh guanh nyei wuov mingh muangx. Mv baac mbuo ceix sienx fim ceix hnyouv mbuo buoqc zaangc nyei nzung, maaih mienh muangx nyei mv baac zoqc gau. Ni, ih jaax hnoi haaix nyungc ndoh mbuo nyei hnyouv? Ih jaax hnoi haaix nyungc yuoqc mbuo nyei hnyouv? Baamh mienh ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh lengc jeiv nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih camv haic sienx Tin-Hungh daaih kungx oix bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei en, bangc Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Mbuo mv mbuoqc, mbuo mv taaih, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Lai yaac ziangh hoc lamh deix nzengc loh, ndau wuov gaanv jienv deix. Mv nzunc nor ndau wuov nyei bieqc da'feix joux waac naaic weic zuqc yie oix bun ninh ziangx ndau wuov da'feix joux waac naaic ih muonz mbuo liuz bieqc norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv mingh. Da'feix joux waac naaic bun mbuo, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se hnangv haaix nor zaangv duqv wuonv caux maiv bun mbaang waaic mingh. Hnangv haaix nor zaangv duqv wuonv? Ndau mbuo yiem dorng jaa nyei ziangh hoc mv zeiz hungh hec oc. Jiez gorn mbuo oix longc doic naaic mbuo gengh qiemx zuqc mbenc ziex nyungc ziex nyungc nyei lengc dingc jeiv. Mbuo mienh maaih ndau wuov nyei oix zuqc bun leiz-ging dauh baav sieqv naaic leiz-ging jaaix gau. Ndau wuov nyei ong-daa maa diev longc leiz-ging jaaix gau zungv mv maaih nyaanh daaih bun. Maaih deix yaac zoux la'nyauv gau mv fungc aqv, zungv mv haih noic mv duqv ndau wuov auv taux mbuo nyei biauv. Mv nzunc naaiv duqv auv daqv, duqv nqox daqv, benx i hmuangv daqv, borngz la'nyauv nyei jauv hingh mi'aqv, duqv longc jienv doic aqv. Liuz hnangv haaix nor zaangv mbuo nyei jaa-dingh, zaangv mbuo nyei jaa bun ninh wuonv nyei mv mbaang waaic mingh. Naaiv mv zeiz hungh hec nyei dau, oix zuqc longc ziangh hoc camv nyei dau, mv baac yie cou-cou nor dau. Mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc. Yie gorngv deix ndau wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc, liuz yie aengx gorngv deix dongh wuov mbuo mv horpc zuqc zoux nyei buonc. Haih cou-cou nyei gorngv hnangv nor. Da'yietv se goux longx ganh nyei sienx fim. Lomaa Ging-Sou 14 zaang 22 yiemc. Goux longx ganh nyei sienx fim. Yie dongh wuov hmuangv doic i hmuangv maaih sic daaih buangh yie, yie tengx ninh mbuo bun jaiv, mv gunv benx mienh, mv gunv benx janx. Maaih mienh maaih janx jiex fingx daaih, dongh wuov yie duqv tengx ninh mbuo. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, maaih ziex nyungc mbuo haih bungx ndortv duqv, mbuo haih guangc duqv, haih tiuv siang duqv, mv baac mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei hmuangv doic maiv dungx bungx ndortv, maiv haih tiuv siang. Mbuo mv haih dorh mbuo nyei auv mingh yienc ganh dauh nyei auv, mv haih dorh mbuo nyei nqox mingh yienc ganh dauh, mv haih dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh yienc ganh dauh. Naaiv maiv haih zoux. Yietc nyungc mbuo maiv haih zoux, mv haih dorh mingh tiuv, mv haih dorh mingh yienc se hmuangv doic nyei jauv, cai-doic nyei jauv, fu'jueiv. Meih mv haih dorh meih nyei fu'jueiv mingh yienc ganh dauh nyei fu'jueiv. Siou longx, goux longx ganh nyei sienx fim. Setv mueiz daaih yie mbuox mbuo, muangx longx oc, dongh ih zanc muangx jienv deix mienh naaiv. Yie mbuox mbuo, setv mueiz daaih, nduqc nyungc haih njoux meih mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, duqv bieqc tin-dorngh guoqv, leih ndutv deic nyuoqc, se meih nyei sienx fim. Mv zeiz meih nyei auv, mv zeiz meih nyei nqox, mv zeiz meih fu'jueiv, mv zeiz meih nyei fin-saeng, mv zeiz haaix dauh. Meih nyei sienx fim dorh meih ziangh mv norm seix zaangc. Meih nyei sienx fim dorh meih hnangv haaix nor ceix meih nyei jaa, ceix meih nyei hmuangv doic. Meih nyei sienx fim dorh meih hnangv haaix nor mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, bieqc naaiv tin-dorngh guoqv. Maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih ganh diuc jauv haih dorh meih mingh duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Meih nyei auv meih ndongc haaix hnamv ninh, meih nyei nqox ndongc haaix hnamv ninh, maaih deix ninh haih baeng meih ndortv deic nyuoqc, maaih deix ninh haih baeng meih mingh zoux zuiz, haih zoux waaic nyei jauv, maaih deix ninh haih zorqv meih nyei maengc. Mv baac meih nyei sienx fim, meih nyei fu'jueiv naaic, meih hnamv gau maaih dauh baav fu'jueiv zorqv domh mienh nyei ziangh maengc, domh mienh zorqv fu'jueiv nyei ziangh maengc. Yie mv maaih ziangh hoc gorngv deix jauv-louc mbuox mbuo, mv baac hnoi aav lamh deix hnoi-hnoi maaih domh mienh caux fu'jueiv nyei sic benx cuotv daaih dongh wuov zorqv ziangh maengc fai i hmuangv nyei jauv. Naaiv goux longx ganh nyei sienx fim. Lomaa Sou 14 zaang 22 yiemc mbuox mbuo, dauh dauh oix zuqc goux longx zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim, mv dungx bungx ndortv. Da'nyeic daaih, goux longx ganh nyei jaa. Goux longx ganh nyei jaa. E^fe^so da'5 zaang njaaux zoux auv zoux nqox nyei mienh, lengc jeiv nyei 25 mingh taux 26 yiemc. Njaaux taux zoux auv zoux nqox nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo zuqc zoux nyei buonc da'yietv, goux longx ganh nyei sienx fim. Zaangv wuonv ganh nyei sienx fim. Maiv dungx bungx ndortv ganh nyei sienx fim. Mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc yiem norm seix zaangc, mv gunv meih nyei nqox guangc meih, meih nyei auv guangc meih, meih nyei fu'jueiv guangc meih, meih nyei domh mienh diex maac guangc meih, maaih haaix nyungc sic ndongc haaix siev duqv njiec buonv, siev duqv njiec qaqv camv jiex ndo jiex se yiem meih nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, goux longx ganh nyei jaa, maiv dungx bun ganh nyei jaa ndo wuov waaic. Maaih mienh zorqv ganh nyei jaa guangc jienv, mingh zoux, mingh zunc zinh nyaanh, mingh zoux saeng-eix hlo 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 nyei, mingh zoux ziex nyungc dongh banh zeic yiem ganh norm dorngx, mv baac wuov biauv mbuo nyei hmuangv doic waaic nzengc, hoic mbuo nyei auv-jueiv, hoic mbuo nyei jaa-dingh mau nzengc. Cuotv mingh wuov naaiv zoux dongh banh zeic, zorqv ndo wuov hmuangv doic kuei jienv, zoux hoic jienv. Naaiv maiv zeiz. Hnangv nor, mbuo benx auv benx nqox nyei mienh, mbuo nyunc doic dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-mienh, dorng jienv mienh camv, dorng jienv ndo wuov domh mienh diex maac, laengz liuz waac, mbuo mv ei jienv zoux, benx ga'naaiv gorngv-baeqc. Ih jaax hnoi dorng jaa nyei mienh, yie hiuv duqv maaih deix mienh ninh mbuo mv oix haiz yie gorngv deix waac lorqc. Ih jaax hnoi dorng jaa nyei mienh, dorng jienv Tin-Hungh laengz waac, dorng jienv fin-saeng laengz waac, dorng jienv fin-mienh laengz waac, dorng jienv ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc, ndo wuov nyei muoz-doic cien-ceqv jiu-baang doic camv-camv nyei laengz waac. Laengz liuz, hnyangx baav hnangv faeqv guangc mi'aqv. Meih mbuo benx ga'naaiv gorngv-baeqc. Meih mbuo gorngv-baeqc nduov nyei mienh camv gau. Yietc dauh naaic mbuo nduov mv duqv se Tin-Hungh. Mbuo nduov mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo nduov ziex dauh. Yie laengz hnamv yie nyei auv, yie laengz longc yie nyei auv, yie mbuo i hmuangv juangc jienv longc dorng jaa taux guei seix. Mingh i ziex hnoi hnangv, meih lorz buatc ganh dauh, meih faeqv guangc meih nyei auv, faeqv guangc meih nyei mbuo mingh lorz mi'aqv. Ni benx ga'naaiv gorngv-baeqc. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv-baeqc hlo jiex, gorngv-baeqc henv jiex se benx dorng jaa nyei mienh. Dorng jaa nyei mienh dorng jienv laengz nyei waac longx-longx nyei, ndau wuov setv mueiz daaih, bungx ndortv nzengc, gorngv-baeqc nzengc. Hnangv naaic, yie hiuv duqv gorngv nyei waac hniev nyei oc, hniev. Zuqc zoux se maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei doz. Dorng jaa nyei mienh mbuo hmuangv doic, mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Singx Lingh nyei douz se mbuo mangc yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 19 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 19 yiemc, mv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz, dongh Tin-Hungh nyei douz ziec yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo hiuv duqv gorngv yie naaiv zuiz-mienh, yie zic duqv dingc zuiz yiem deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh hnamv yie, Tin-Hungh njoux yie, bun yie maaih maengc biaux ndutv mienv nyei buoz-ndiev cuotv, ndutv aapv eix nyei buoz-ndiev daaih, benx Tin-Hungh bungx nqoi nyei mienh. Ih zanc Tin-Hungh bun yie maaih jaa dorng jienv, yie benx jienv diex, yie benx jienv maac, yie benx jienv die, benx jienv maa, maaih hmuangv doic. Tin-Hungh hnamv yie, korv-lienh yie. Mv guaax douz yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, dongh fingx mbuo wuov guaax douz, fingx mbuo yiem zuiz cuotv daaih bieqc njang wuov guaax douz naaiv, mv dungx mborqv daic naaiv guaax douz. Maiv dungx ziqc zuiz Tin-Hungh, maiv dungx guangc Tin-Hungh, mv dungx bungx ndortv zien leiz, liuz bun aapv eix gunv. Naaiv mbuo haih mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Jiex mingh, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Hipv^lu Sou da'3 zaang da'4 yiemc caux 15 yiemc. Mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Se gorngv meih dorngc meih nyei hmuangv doic, nyiemc zuiz bun meih nyei hmuangv doic, zoux hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh. Hnyouv ngaengc nyei mienh naaiv, baamh mienh yaac mv duqv zipv baamh mienh tengx gauh camv. Mv duqv zipv Tin-Hungh tengx. Setv mueiz daaih mbuo duqv haaix nyungc? Duqv mbuo ganh nyei hnyouv ngaengc hnangv, mv duqv haaix nyungc aqv. Jiex mingh, maiv dungx bun aapv eix gauh longx, maaih zinh nyaanh gauh camv, mangc deix beiv beiv, mingh mangc mangc daaih beiv mbuo nyei auv, mangc mangc daaih beiv mbuo nyei nqox. Hnangv maaih dauh mienh baaux nzung nor haiz, yie hiuv duqv gorngv ninh maaih zingh nyeic baaux nzung longx haic. Ninh maaih zingh nyeic baaux nzung, fiev nzung longx haic. Mv baac yie muangx liuz ninh nyei nzung naaic yie haiz maiv lamh hnamv. Liuz maaih mienh yaac, ndau wuov yie hiuv duqv gorngv naaiv benx nzung hnangv lorqc. Maaih deix nziex ninh mbuo fiev daaih benx ndau wuov kuh jatv nyei waac. Ninh mv dauh mienh ninh fiev nzung daaih yie hiuv duqv gorngv Taiv deic nyei mienh hiuv duqv mv diuh nzung longx nyei yaac haaix dauh yaac oix muangx, mv baac yie mv zeiz gorngv doqc ndau wuov fiev nzung nyei mienh. Se gorngv mbuo bun baamh gen hnangv nor haih longc duqv jorm? Naaiv se benx dauh mienh fiev nyei nzung hnamv daaih yie sienx gorngv ninh gorngv benx da'lopc nyei waac, mv baac ndau wuov ninh nyei auv se zungv gauh longx gauh nzueic naaic. Mv baac ih jaax hnoi mbuo muangx mienh fiev nzung, mienh nyei hnyouv maaih deix ninh mbuo hnamv nyei jauv ninh mbuo fiev nzung mingh wuov bung, ninh mbuo oix mingh naaic nyungc jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei waac. Mv dungx bun aapv eix gunv mbuo buatc mbuo nyei auv maaih jaax-zinh, buatc mbuo nyei nqox maaih jaax-zinh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo. Hnangv nor naaiv buatc ndau wuov siec norm 35 aqv, ndau wuov gorngv dorngc mingh meih mbuo m'bung nor, hietc norm nduoh norm 35 oc. Hietc norm fienx la'laauv deix, la'laauv deix. Mv zeiz leiz oc. Maaih mienh funx gorngv torngv jaa nyei jauv naaic kungx leiz hnangv. Kungx leiz hnangv. Se gorngv kungx Mbuo gengh kouv aqv, mbuo mv haih ndau wuov nyei longc doic, mv taux mbuo guei seix aqv. Hnangv naaic, dorng jaa nyei jauv se mv zeiz kungx benx leiz hnangv. Zeiz nyei leiz bun mbuo zaangv cing-nzengc, mv baac dorng jaa nyei jauv bun mbuo maaih bungx nqoi yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maaih bungx nqoi yiem i hmuangv gu'nyuoz, maaih laanh guangc zuiz bun laanh, maaih laanh bieqc hnyouv laanh. Dorng jaa nyei i hmuangv gu'nyuoz naaic, maaih dauh suei, maaih dauh hingh naaic, ndau wuov duqv haaix nyungc? Mv duqv yietc nyungc. Oix zuqc i hmuangv juangc jienv hingh. Se gorngv maaih dauh suei, zien naaic, weic zuqc mbuo juangc hnyouv, juangc sin, juangc lingh wuonh, juangc maengc nyei mienh, oix zuqc juangc jienv borngz taux hingh. Mv zeiz maaih dauh hingh maaih dauh suei. Dorng jaa nyei jauv se maiv zeiz saeng-eix. Saeng-eix nyei maaih eix leiz taux longc leic, lorz leic zinh. Dorng jaa nyei jauv se mv zeiz lorz ndau wuov nyei leic zinh bun nqox fai lorz leic zinh bun auv. I hmuangv juangc jienv duqv. Maaih dauh kuei nor, yietc zungv kuei mi'aqv. Dorng jaa nyei jauv, dorng jaa nyei jauv se benx jienv haic nyei ngaengc waac, dongh mbuo dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv, dorng jienv jiu-baang mienh laengz nyei ngaengc waac. Naaiv nyungc laengz nyei ngaengc waac se ei Tin-Hungh dingc daaih nyei yietc nyeic bun taux mbuo baamh mienh weic njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox, hoqc hiuv ninh nyei hnamv, hoqc hiuv ninh nyei en, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei noic, hoqc hiuv Tin-Hungh guangc zuiz nyei jauv. Liuz aeqv, maaih nzipc torngx bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Weic wuov doix mienh duqv dingc hnyouv dorng jaa, dorng jienv jaa, yiem Tin-Hungh caux jiu-baang nyei nza'hmien, Tin-Hungh yaac zipv, Tin-Hungh yaac taaih. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc zipv, ninh mbuo yaac taaih, longc taux guei seix, mv zeiz longc douc baav caamx baav hnangv guangc aqv. Dorng jaa nyei jauv se tengx mbuo cou-cou nor, ndau wuov nyei, hnangv nor mangc liuz setv mueiz yie hlaau ndau wuov setv mueiz nyei waac. Tin-Hungh ganh dingc dorng jaa nyei jauv bun mbuo baamh mienh. Mbuo mangc yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang 18 mingh taux 25 yiemc. Dorng jaa nyei jauv Tin-Hungh ganh dingc daaih bun lungh ndiev mienh. Setv mueiz nyei waac, dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, cingx maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Da'faam nyungc, i hmuangv oix zuqc zoux ei paaiv daaih nyei gong-bou caux dorng jaa nyei yietc nyeic. Da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang da'faam yiemc. Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei gong-bou. Benx auv nyei gong-bou oix zuqc zoux ei auv nyei gong-bou. Benx nqox nyei gong-bou oix zuqc zoux ei benx nqox nyei gong-bou. Benx diex benx maac nyei mienh oix zuqc ei mbuo nyei diex maac nyei gong-bou liuc leiz, mv zeiz zipv daaih liuz guangc jienv wuov. Da'feix, hmuangv doic oix zuqc jienv, hmuangv doic oix zuqc jienv paaiv daaih, zoux ei paaiv daaih nyei waac. Tin-Hungh paaiv daaih nyei waac bun taux hmuangv doic, Tin-Hungh paaiv daaih nyei waac bun taux ndo wuov nyei auv benx nqox caux fu'jueiv naaic, mbuo zuqc longc duqv jienv, longc duqv horpc. Hnangv Ko^lo^si da'3 zaang 18 yiemc, mienh muoz-doic mingh doqc mangc Ko^lo^si da'3 zaang 18 mingh taux 21 yiemc. Tin-Hungh gorngv taux nqox nyei gong-bou hnangv haaix nor, auv nyei gong-bou hnangv haaix nor, fu'jueiv nyei gong-bou hnangv haaix nor. Naaic yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx njaaux mbuo. Nor se ndo wuov nyei tov zuiz, ndo wuov setv mueiz daaih gaanv jienv deix, biu jienv deix, gorngv deix ndo wuov qorng-zeiv bun mbuo weic haih duqv ziangx mv kang liuz bieqc wuov norm, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv hoqc taux hmuangv doic nyei leiz mingh. O, hnangv nor orqc, laengz zingh, laengz zingh nyei fin-saeng orqc, dorh jienv mbuo ih muonz jiez gorn orqc dau waac liuz za'gengh yaac dau duqv longx haic, yaac maaih ziex nyungc nyei daaih njaaux mbuo. Liuz fih hnangv nyei aengx borqv jienv yiem ih muonz nyei i norm hoc dauh, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor ceix liepc daaih mbuo duqv hoic hiuv nyei orqc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv ziangh maengc nyei eix leiz. Mbuo dauh dauh oix zuqc hiuv duqv ziangh maengc nyei eix leiz liuz, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv dorng jaa nyei yietc nyeic dongh Tin-Hungh zeix bun mbuo baamh mienh orqc, dongh Tin-Hungh ganh zeix m'jangc dorn liuz, Tin-Hungh aengx zeix m'sieqv dorn daaih bun mbuo. Liuz Tin-Hungh bun jienv leiz mbuo dorng jaa nyei leiz. Tin-Hungh oix bun mbuo dorng liuz jaa yietc liuz yietc seix longc doic. Tin-Hungh gorngv, Yie nzorng haic meih mbuo leih jaa nyei mienh orqc. Hnangv naaic nor, nor tov bun mbuo haih hiuv duqv naaiv deix jauv liuz mbuo ziouc haih ceix liepc mbuo nyei hmuangv doic wuonv. Liuz aengx maaih norm hoc dauh, naaiv norm hoc dauh da'feix, naaiv norm hoc dauh orqc, mbuo nyei hmuangv doic hnangv haaix nor haih zaangv duqv wuonv se, da'yietv mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo goux longx mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo nyei hmuangv doic haih wuonv weic zuqc haaix nyungc? Mbuo gamh nziex Ziouv Tin-Hungh liuz, mbuo zoux nyungc-nyungc nyei mbuo oix zoux horpc yiem Tin-Hungh nyei za'eix, yiem mbuo hmuangv doic. Mbuo yaac maiv oix mingh zoux zuiz, mbuo yaac maiv oix la'guaih mingh hienx auv hienx nqox. Mbuo maiv oix guai mingh longc ganh dauh weic zuqc haaix nyungc? Mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo goux longx mbuo nyei sienx fim nor, mbuo nyei hmuangv doic yaac haih zaangv duqv wuonv. Goux longx mbuo nyei jaa orqc, mbuo nyei hmuangv doic maaih jaax-zinh haic. Mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic maaih jaax-zinh jiex bun meih caux yie. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh bun daaih orqc. Siangx nyei, meih mbuo longx nyei, meih mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei, ga'hlen mienh, ga'hlen nyei sieqv, ga'hlen nyei dorn daaih haih oix longc mbuo lorqc, oix daaih corngv mbuo, daaih baengh mbuo hnyouv lorqc. Se gorngv mbuo mbaih mbaix ndau, mbuo nyei butv baengc daaih bueix jienv ndau, mangc gaax maaih haaix ndau sieqv, maaih haaix ndau dorn daaih longc meih mbuo? Maiv haaix dauh. Cuotv liuz meih nyei auv, cuotv liuz meih nqox, haih goux mangc meih, haih hnamv meih, cuotv liuz meih fu'jueiv haih goux mangc meih hnangv. Yie buatc taux nyungc zeiv camv haic oc, maaih ziex dauh dorn, m'jangc dorn orqc, maaih zinh maaih nyaanh nor zoux duqv maaih banh zeic orqc, mingh ndau sieqv oix gorx, mv zuqc naaiv butv baengc ndau bueix jienv ndau mbaih mbaih nyei, haaix dauh yaac ndiqv guangc nzengc orqc. Nqa'haav zuqc fungx nzuonx haaix? Fungx nzuonx taux ganh nyei biauv, taux loz-auv, taux ganh nyei fu'jueiv oix zuqc goux mangc. Taux daic. Naaiv mbuo zuqc lauh aqv. Mv baac mbuo mv deix ziouc se yiem naaiv caux jienv orqc, muangx taux dorng. Maaih yiem naaiv 160 lengh dauh, laengz zingh haic meih mbuo oc, laengz zingh meih mbuo. Dorn gunv daaih hlo duqv oc. Hlo nzunc nyaam daaih. Gorngv jatv deix a'njaax hnangv oc, hnangv naaic nor. Liuz aqv, ndau wuov liuz aqv, gorngv liuz naaic, ndau wuov laah, ndau wuov maaih Norm lungh muonz zanc oc, dongh mbuo duqv daaih buangh doic. Yiem naaiv oc, norm-norm leiz-baaix hnoi. Hnangv naaic nor, mienh muoz, se gorngv meih mbuo oix daaih, se gorngv haaix dauh dongh mv duqv bieqc daaih muangx naaiv, mv baac meih mbuo aengx haih daaih muonz norm-norm leiz-baaix muonz hietc norm lungh muonz zanc, mbuo duqv buangh doic yiem naaiv hoqc hiuv. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic nor, yiem jiu tong deix dien fienx ndaangc oc. Naaiv norm leiz-baaix faam fih hnangv nyei oc. Daaih oc, buangh biaa dauh fin-saeng oc, liuz lengc jeiv nyei hnangv yie gorngv nor, mbuo haaix dauh oix yie ndorm yie jiez sin daaih juqv norm bienx yie faaux mbong oc. Kov nzengc oc. Naaiv zoux weic mienh muoz oc. Ziux naaiv deix fangx bun mienh muoz. Buatc mangc. Laengz zingh meih lorqc, meih za'gengh maaih hnyouv zoux faaux mbong hlang. Yie buatc lengc jeiv nyei dongh i deix i hmuangv dongh ninh mbuo mingh dorngc jauv nor, ninh mbuo aengx oix daaih nqaang nzuonx. Yie hnamv daaih nor mbuo oix longc norm ziangh hoc daux gaux weic deix i hmuangv. Hnangv ninh Ninh ei jienv zoux, ninh ei jienv zoux. Ninh muangx nyei ziangh hoc ninh gorngv wuom-mueic ndortv jienv njiec. Naaiv fin-saeng gorngv nyei joux joux waac coqv ninh nyei maengc, gauh haaix jangx gorngv m'zing mangc jienv ninh gorngv nor, naaiv ninh haiz ninh haiz gengh haiz mun haic, ninh muangx Ninh mbuo mv duqv naaic lorqc, mv baac ninh mbuo mbuox dieh dauh tengx naaic, naaic daaih taux naaiv hnamv daaih mbuo tengx jienv daux gaux longc norm ziangh hoc daux gaux ninh mbuo. Hnangv nor nqa'haav laai naaiv yie tov haaix diuh borqv yiem haaix, jiez gorn yiem haaix, Tin-Hungh ganh zeix daaih. Yie mbuo nyei ba'nziu, yie mbuo nyei piom, gu'nyuoz nyungc-nyungc zoux gong bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, se Tin-Hungh ganh bun daaih. Laengz zingh haic Zaangc Diex. Ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv longc nyei ziangh hoc, nyei maengc hoic yie kouv haic, yie maiv lamh kaux. Yie aengx tov benx dorn-faix da'nqaang nzuonx daaih lorz yie nyei die, dongh hnamv yie dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc duqv zuiz guangc nzengc, weic ninh mbuo gaamv duqv nyiemc nzengc bun Ziouv yaac oix zoux horpc gengh longx haic bun yie mbuo. Meih nyei en gengh jangv haic. Meih maiv dingc yie mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz, yie mbuo zic duqv puix duqv. Meih bun qangx yie mbuo goiv hnyouv, bun qangx yie mbuo nzuonx daaih zoux horpc. Yie tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh duqv liouc nyei mv maaih noic zoux bun ninh mbuo faeqv guangc, mv baac bun haaix zanc ninh mbuo mau, Ziouv nyei qaqv gaux yie mbuo longc, Ziouv Tin-Hungh ganh haih buangh duqv zuqc dongh haih tengx duqv ninh mbuo wuov dauh fin-saeng, wuov deix jiu-baang mienh. Yiem ga'hlen nyei mienh haih yuonx jauv ninh mbuo, bun Tin-Hungh nyei mengh duqv ceng duqv taaih. Weic zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, haaix dauh dingh laaih da'nqaang nzuonx daaih lorz meih, yiem gu'nguaaic tin-dorngh fin-mienh zungv oix baaux nzung hoc. Haaix dauh yiem duqv jiex norm seix zaangc Laengz zingh haic bun yie mbuo ih muonz duqv gapv doic mbuo naaiv, yie mbuo juix yietc zungv.